Ӑшӑ кӑмӑл пултӑр сире хаклӑ хӑнасем, вӗренекенсемпе вӗрентекенсем, хисеплӗ куракансем. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те. Эпир сире паян ҫак залра курма питӗ хавас. Эп лайӑх ҫын, чӑнах та лайӑх эп. Эп пурнӑҫа чӑтма ҫук юрататӑп. Тата эп юрататӑп юратма. Тата эп юрататӑп савӑнмашкӑн. Тата эп юрататӑп савӑнма. Ҫынсем савӑннине курсассӑн, ҫынсем телейлине курсан. Тата эп юрататӑп пурӑнмашкӑн. Эп питӗ юрататӑп пурӑнма. 100 ҫул, 1000 ҫул эп хатӗр пурӑнмашкӑн. Ҫак ҫаврака та тӑвӑр ҫӗр ҫинче. Эп лайӑх ҫын, чӑнах та лайӑх эп. Ҫак сӑвӑ йӗркисен авторӗ Валерий Туркай. Пӗлетпӗр эпир ӑна? Паянхи кун чӑваш поэзийӗнче чунне парса ӗҫлекен ҫыравҫӑсенчен пӗри вӑл. Поэт пурнӑҫӑн кашни пӑрӑнчӑкне кӳрсе тухать те тӳрӗ ҫулне шыраса тупать-тупатех. Ҫак тапхӑрта чӑваш мӗн тӳсни, мӗн курни, мӗне ӗненни, мӗн ҫухатни, мӗншӗн пурӑнни йӑлтах Валерий Туркай поэзине кӗрсе юлать. Валерий Туркай никӗсленӗ сӑвӑ театрӗ хальхи вӑхӑтӑн чӑн-чӑн тӗкӗрӗ пулса тӑчӗ. Валерий сӑввисем ансат. Ансатлӑхӗнче пирӗн чун тасалӑхӗ, ӗненӗвӗ. Валерий сӑввисем уҫӑ, уҫӑлӑхӗнче пирӗн шухӑш вӗҫевӗ, ӑнтӑлӑвӗ. Валерий сӑввисем кӑткӑс, кӑткӑслӑхӗнче пирӗн чӗрери хирӗҫӳлӗхсем, ӑс-тӑн пӑтрашӑвӗсем. Туркай ӑрӑмҫӑ. Туркай йыхравҫӑ. Туркай Тур ачи. Паян пысӑк уяв. Пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр, юратнӑ ентешӗмӗр. Эпир пурте хисеплекен, кӑмӑллакан, ӑмсанакан. Чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай пирӗн патра. Валерий Туркай пире районти, республикӑри тӗрлӗ шкулта вӗренекенсене, вӗрентекенсене пурте ӗнтӗ пӗр тӗвве пуҫтарчӗ. Ҫав тӗвӗ Туркай вулавӗсем, чӑваш поэзийӗн улттӑмӗш фестивалӗ. Валерий Владимирович Хырай Ӗнел ялӗнче 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче шӑп та лӑп паян ҫуралнӑ. Вӑл тӑван яла, унта пурӑнакан ҫынсене, кунти ҫут ҫанталӑка питӗ кӑмӑллать. Сахал мар сӑвӑ ҫырса халалланӑ вӑл тӑван Хырай Ӗнел ялне. Валерий Туркай сӑвви тӑрӑх кӗвӗленӗ Хырай Ӗнел ял гимнӗ янӑрать. Чӑваш поэзийӗн фестивалӗ Туркай вулавӗсем уҫӑлнӑ тесе шутлатпӑр. Ӑна чӑваш анне савса ҫуратнӑ. Сӑпка юрри юрланӑ чӑвашла. Сӗтне ӗмтернӗ вӑл, чӗлхе хӑватлӑ пулма перо тыттарнӑ аллине. Валерий Владимирович, сирӗн паян ҫуралнӑ кун. Ырлӑхпа сывлӑх сунатпӑр сире. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр сирӗн. Сире паянхи кун ҫуралнӑ кунпа саламласа юр янӑрать. Сӑвви Василий Катковӑн, кӗввине те Василий Катков хывнӑ. Анне, юрӑ, юрлаканӗ Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнче вӗренекен Зверева Елизавета. Хӗвел ирех вӑранать, тӳпенелле хӑпарать, шуҫӑмпа анне тӑрать, чысрах ӗҫе тытӑнать, кашни кун пире кӗтет, укӑлчапа атне ҫӳрет, эпир ҫук чухне пӗрле. Аннен тунсӑх чӗрере, анне эс хурланнипе ыратать-ҫке ман чӗрем, анне мана хӗрхенсе чуна парать ҫуррине, анне эс хурланнипе ыратать-ҫке ман чӗрем, анне мана хӗрхенсе чуна парать ҫуррине. Пӗр канӑҫ та ҫук-ҫке сан, ӗмӗрӗпех хуйхӑран, пирӗншӗн ҫеҫ тӑрӑшан. Хӑвӑншӑн хӑҫан пурнан, шуралнӑ сан ҫӳҫӳсем, кӑштӑрханӑ аллусем, хурланнӑ сан куҫусем, канӑҫ памасть ачусем. Анне, эс хурланнипе ыратать-ҫке ман чӗрем, анне мана хӗрхенсе чуна парать ҫуррине. Анне, эс хурланнипе ыратать-ҫке ман чӗрем, анне мана хӗрхенсе чуна парать ҫуррине. Пире эсӗ вӑй паран, хӗвел пекех ӑшӑтан, сан ҫунату айӗнче эпир ялан хӳтлӗхре, ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватӑп эп сана, эсӗ ҫук чухне анне, илемлӗ мар ҫут тӗнче, анне эс хурланнипе ыратать-ҫке ман чӗрем, анне мана хӗрхенсе чуна парать ҫуррине, анне эс хурланнипе ыратать-ҫке ман чӗрем, анне мана хӗрхенсе чуна парать ҫуррине. Авторӗ ҫинчен каласа пар-ха, кам авторӗ, кам вӑл, ӑҫта пурӑнать? Ҫак юрӑна ҫырнӑ автор, ӑна Василий Кадыков тесе чӗнеҫҫӗ. Вӑл питех известный темелле мар ӗнтӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнать вӑл ялта. Амӑшне пулӑшса пурӑнать. Амӑшӗпе иккӗшӗ вӗсем юрӑсем ҫыраҫҫӗ. Тата пуҫ. Миҫере, пӗр миҫере вӑл? 20 пиллӗксенчен иртнӗ, вӑтӑра ҫитмен. Ҫамрӑк-ха. Хӑш ялта пурӑнать? Хӑш ялта пурӑнать? Вӑл хӑш районтине астумастӑп. Ну, юрать апла. Валерий Туркай ҫырнӑ «Каҫкӳлӗм виҫҫӗн» сӑввине пӗлмен ҫын ҫук та пуль. Кам кӑна сцена ҫинче выляса кӑтартмарӗ пуль ӑна. Хырай Ӗнел шкулӗнчи вӗренекенсем те ҫак сӑвӑ тӑрӑх хатӗрленӗ сценкӑна лартса парасшӑн. Виҫҫӗн ларнӑ та лараҫҫӗ вӗрене ҫинче. Виҫӗ карчӑк, виҫӗ тантӑш, виҫҫӗш виҫ тӗнче. Чи малтан сӳтсе яваҫҫӗ ҫӗн хыпарсене. Мӗтрисен ҫухалнӑ хурӗ иртнӗ каҫхине. Вӗҫелес мӑнуклӑ пулнӑ. Мӗн тери телей! Ҫӗн мунча туса пӗтернӗ тимӗр ҫӗлӗкҫей. Ҫӗвӗпе ҫумарӗ ҫумӑр, йывӑр ҫул кӑҫал. Мӗн тӑвас тен, ҫур тӳпешӗн Турӑ ҫеҫ хуҫа. Ҫӗршывра та йӗрке ҫук-ав, тем лӑпӑртатаҫ, телевизорпа кӑтартрӗҫ, ай тур-тур ҫӗркаҫ. Халь камсем пурӑнаҫҫӗ лайӑх? Вӑрӑ-хурахсем ҫӗршыва та сутайрӗҫ чармасан вӗсем. Ав, паян та парамарӗҫ пенси укҫине. А мӗншӗн пурӑнмалла тет пирӗн малашне? Хулара епле пурӑнаҫҫӗ. Хуть эпир кунта юр-вартан та аптрамастпӑр, аш та пур кӑштах. Ахальтен куҫмаҫҫӗ пуль хуларан яла. Пирӗн ял та хула пулӗ ерипен капла. Чи пахи, ан тухтӑр вӑрҫӑ. Вӑрҫӑ тухмасан халӑх ҫавӑрӗ-ха сывлӑш хӑй ҫине тӑрсан. Мӗн, эпир нуша курман-и? Курнӑ, курман мар. Тав Турра, татах та пур-ха кӑмӑл пурӑнма. Виҫҫӗн ларнӑ та лараҫҫӗ вӗренӳ ҫинче. Виҫӗ карчӑк, виҫӗ тантӑш, виҫҫӗш пӗр тӗнче. Ӑҫтан шутласа кӑларнӑ? Тӗлӗнтертӗр, савӑнтартӑр. Кун пеккине курман. Темле те вуланине курнӑ, Вӑрнар тепре таҫта та, ну кун пеккине курман. Маттур. Ылтӑнсем чаваҫҫӗ ылтӑнне, кӗмӗлҫӗсем шыраҫҫӗ кӗмӗлне. Поэтӑм, эс те ӗнчӗҫӗ пекех, хивре сӑмах шыратӑн тек-текех. Кӑмрӑкҫӑсем анаҫҫӗ ҫыране, тӗпчеҫҫӗ авалхи сурт тумлӑмне. Ҫыравҫӑ, эсӗ те ҫавах, пуплев те шыв суйлатӑн пӗрмаях. Пирӗн Валерий Туркай сӑввисене чӑваш композиторӗсем кӑмӑлласа кӗтсе илеҫҫӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ унӑн чылай сӑввине кӗвве хывнӑ. Поэтӑмӑр сӑввипе кӗвӗленӗ юратса пурӑнмалла юрӑ янӑрать. Юрлаканӗ Валерий Александрович Ванюркин. Хурланса ҫитет паян савӑнасшӑн эп, Тӑвансем сире чунтан юратасшӑн эп. Хурланса ҫитет усси ҫук хурланнинчен, Май ҫук тарма ҫырнинчен. Хурланса ҫитет усси ҫук хурланнинчен, Май ҫук тарма ҫырнинчен. Юратса пурӑнмалла, юратса туссем, Пӗтӗм пурнӑҫ юрату пултӑрччӗ туссем. Юратса пурӑнмалла, юратса кӑна, Ҫамрӑклӑх пӗрре кӑна. Юратса пурӑнмалла, юратса туссем, Пӗтӗм пурнӑҫ юрату пултӑрччӗ туссем. Юратса пурӑнмалла, юратса кӑна, Пурнӑҫ вӑхӑтлӑ кӑна. Пурӑнатпӑр-ха эпир, пурӑнатпӑр-ха, Ҫиле хирӗҫ вӗрнипе хуҫӑлмастпӑр-ха. Савӑнса пурӑнмалла, савӑнса туссем, Шутлӑ-ҫке туссем, кунӗсем. Савӑнса пурӑнмалла, савӑнса туссем, Шутлӑ-ҫке туссем, кунӗсем. Юратса пурӑнмалла, юратса туссем, Пӗтӗм пурнӑҫ юрату пултӑрччӗ туссем. Юратса пурӑнмалла, юратса кӑна, Ҫамрӑклӑх пӗрре кӑна. Юратса пурӑнмалла, юратса туссем, Пӗтӗм пурнӑҫ юрату пултӑрччӗ туссем. Юратса пурӑнмалла, юратса кӑна, Пурнӑҫ вӑхӑтлӑх кӑна. Хурланса ҫитет паян савӑнасшӑн эп, Ҫак ятпа ҫак алтӑра пушатасшӑн эп. Тӑвансем сире паян чӗререн савса, Чунтан юратса. Ку сӑвӑпа ик-виҫӗ композитор та юрӑ ҫырнӑ. Ку эп ӑнланнӑ тӑрӑх Нӗркеҫри Иванов Павел Чиликян, Павел Иванов. Алӑ ҫупатпӑр. Лайӑх. Ну, юрлама та лайӑх юрларӗ, питӗ лайӑх. Павел Иванов, Нӗркеҫ. Пӗчӗкке пуласчӗ, юрлаканӗ Петрова Екатерина, Комсомольски иккӗмӗш номерлӗ шкул. Эсӗ пулнӑ-ши вара пӗчӗккӗ тахҫан? Эсӗ выртнӑ-ши вара сӑпкара тахҫан? Эсӗ пулнӑ-иҫ мана пӗчӗккӗ тахҫан? Эсӗ выртнӑ-иҫ мана сӑпкара тахҫан? Пӗчӗккӗ пуласчӗ, сӑпкара выртасчӗ, анне ӑшшине туйса вӑрттӑн ҫывӑрасчӗ. Пӗчӗккӗ пуласчӗ, сӑпкара выртасчӗ, анне ӑшшине туйса вӑрттӑн ҫывӑрасчӗ. Эп те вӗҫнӗ-ши вара тӗлӗкре тахҫан, Эп те чупнӑ-ши вара шаруран тахҫан. Эс те вӗҫнӗ-иҫ мана тӗлӗкре тахҫан, Эс те чупнӑ-иҫ мана шаруран тахҫан. Тӗлӗксе курасчӗ, шаруран чупасчӗ, Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене манманса каясчӗ. Тӗлӗксе курасчӗ, шаруран чупасчӗ, Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене манманса каясчӗ. Эсӗ пурнӑҫ вара савӑн Эсӗ пурнӑҫ вара савӑнса тахҫан, Эсӗ пурнӑҫ вара юратса тахҫан. Эсӗ пурнӑҫ мана савӑнса тахҫан, Эсӗ пурнӑҫ мана юратса тахҫан. Савӑнса пурнасчӗ, юратса курасчӗ, Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере ман телей тупасчӗ. Савӑнса пурнасчӗ, юратса курасчӗ, Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере ман телей тупасчӗ. Савӑнса пурнасчӗ, юратса курасчӗ, Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере ман телей тупасчӗ. Савӑнса пурнасчӗ, юратса курасчӗ, Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере ман телей тупасчӗ. Савӑнса пурнасчӗ, юратса курасчӗ, ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере ман телей тупасчӗ. Савӑнса пурнасчӗ, юратса курасчӗ, ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере ман телей тупасчӗ. Вуннӑмӗш класра вӗренет. Вуннӑмӗш класра. Шкулта вӗренсе тухсан кам пуласшӑн? Медицина. Медицина врач. Медицина врач. О, послушай, Егор. Валерий Владимирович, мӗнле ӗмӗтпе пурӑнатӑр тата мӗнле ҫитӗнӳсем патне ӑнтӑлатӑр? Сире сӑмах. Мӗнле ӗнтӗ? Пурӑнас килет, вилес килмест-ха. Утмӑл виҫҫӗне ҫитрӗм паян. Ун чухне пурӑнас тесе те шутламан. Ман ӗмӗрӗпе калас мана асту, Туркай, Валерий ҫунса каян, ытла вӗри эс, ытла тӳррӗн калан. Тахҫанах мана ҫавӑн пек калаҫ. Ҫитрӗм 63-ҫӗне, Анатолий Егорович. Ҫитрӗм. Паянтан пенсионер, ҫурҫӗр хыҫҫӑн пулса тӑнӑ пенсионер. Вот. Миллионер та пулап пуль халь, пенси илме пуҫланӑ хыҫҫӑн. Ну мӗн, чӑнах та, тӗрӗсех савӑнса пурӑнмалла, ӗмӗр иртет вӑл, кӳршӗсемпе ҫапӑҫса пурӑнсассӑн та ним усси те ҫуккӑ, чӗре кӑна ыратма пуҫлать. Ӗмӗр килет туссемпе, кӳршӗсемпе, ял-йышпа савӑн килӗштерсе пурӑнсассӑн та ун пек чухне ӗмӗр те вӑрӑмрах, сывлӑх та ҫирӗпрех. Ҫапла вӗт-ха. Эпир ҫынна усал тунӑ чухне ҫынна усал тумастпӑр, хамӑра усал тӑватпӑр. Ҫапла вӗт. Вот. Тӑван ял, тӑван ял, чыс та мухтав. Ку Туркай вулавӗсене эп шутласа кӑларман, эп ыйтман. Ӑна чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем ҫичӗ ҫул каялла шутласа кӑларчӗҫ. Индюкова Светлана Григорьевна тата ыттисем те ман пата шӑнкӑравлаҫ. Ирттерет-и ҫав пекех калап тархасшӑн, чара ҫук, мӗнле пулӑшма пултаратӑп, пулӑшатӑп, дипломсем, кӗнекесем, парнесем тата ытти те. Вот, кайрӗ те кайрӗ, пӗр ҫул тӑваймарӑмӑр, шӑпах коронавирус питӗ алхаснӑ чухне сиктерес терӗмӗр. Сирӗн валли тӑватпӑр пӗтӗмпех. Эсир маттур пулсассӑн, эсир тӑрӑшсассӑн йӗркеллӗ пулать Раҫҫей пуласлӑхӗ, чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ. Ну и мӗн калатӑп яланах, чӑваш пулса ҫуралнӑ пулсассӑн тархасшӑн чӑваш пулса пурӑнар. Вырӑсланнипе эпир тӗнчене тӗлӗнтерейместпӗр. Паян ирхине радиопа передача пулчӗ, учительница калаҫрӗ, Куславкка районӗнче ҫуралса ӳснӗскер. Таҫта вӑл пурӑннӑ, мӗн тунӑ, киле килтӗм тет те, вырӑсла перкелешме пуҫларӑм тет. Атте каларӑм тет, эс мӗскер, итлемерӗн паян ирхине радиопа пулчӗ передача, эс мӗн, хӗрӗм, вырӑсланса кайрӑн-им? Мана питӗ намӑс пулчӗ тет. Ҫавӑн хыҫҫӑн эп тет яланах таптаса чӑвашла калаҫнӑ. Эп ҫавна ҫеҫ ачасене вӗрентетӗп. Чӑваш пулӑр, чӑваш пулӑр. Андриян Николаев космонавт. Чӑвашла вӗренсех космоса ҫӗкленнӗ икӗ хутчен ҫапла вӗт. Вырӑсланнипе тӗлӗнтерейместпӗр. Пӗтӗмпех пур пирӗн халӑхӑн питӗ пуян халӑх эпир, хӑватлӑ халӑх эпир, ӗҫре те, юрӑ-ташӑра та эпир маттур пур енӗпе те. Вот хамра хамӑр хисеплени кӑштах ҫитмест пире. Ытти йӗркеллӗ пӗтӗмпех. Ӑсланатпӑр пуль-ха ерипен. Вот ҫак ачасем маттур пулса ҫитӗнсессӗн. Эпӗ халь май пуррипе усӑ курса пӗр ырӑ пархатарлӑ ӗҫ тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ман юлташсенчен пӗри васкать. Яланхи пекех таҫта васкать вӑл, хӑй пӗлет-и, пӗлмесен. Потемкин юлташ ӑҫта васкать? Вот ман 96-мӗш ҫултанпа эпӗ ертсе пыратӑп Ҫеҫпӗл Мишши фондне. 96-мӗш ҫултанпа патшалӑх пулӑшмасть пӗр пус та. Юлташсем пулӑшнипе. Вот мӗн чухлӗ кӗнеке кӑларатпӑр. Вӑл тӗлӗнмелле ведь. 98-мӗш ҫултанпа ентешлӗхе ертсе пыратӑп. Кӑштах канса илеп те, тепӗр хут суйлас, канса илеп те кирлӗ мар тата ытти те. Вот Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн мӗнӗсем Хушнипе эпӗ халь ҫак питӗ чаплӑ хисеп хутне парасшӑн Анатолий Егорович Потемкина. Чӑваш Ене пулать. Чӑваш Республикинчи Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн Хисеп хучӗ. Чӑваш Республикинчи Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн Канашӗн 24-мӗш ҫулхи апрелӗн 17-мӗшӗнчи йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн эпир мӗне датине ятарласа паянхине кӑтартас терӗмӗр. Анатолий Егорович Потемкина Чӑваш Республикин обществӑпа культура пурнӑҫне хастар хутшӑннӑшӑн, халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес тӗлӗшпе нумай ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республикинчи Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн Хисеп хучӗпе чысланӑ. Валерий Туркай алӑ пуснӑ, пичет ҫапнӑ. Алӑ ҫупатпӑр! Кун пирки питӗ сахал. Ку ҫеҫ мар, Анатолий Егорович, Вот ку манӑн ҫӗнӗ кӗнеке, эс пулӑшрӑн кӑлармашкӑн, юлташсем пулӑшрӗҫ. Кунта манӑн пьеса. Шӑпах колхозсем тунӑ вӑхӑтсем санне те раскулачить тунӑ, манне те тунӑ. Вот, шел пулин те, ним айӑпсӑр ҫынсене ҫаратнӑ. Ну, тата Анатолий Егорович тепӗр парне эс кун пеккине кӗтмен. Кун пеккине кӗтмен. А? Вӑл ентешлӗхӗн фирменный сехечӗ ӗҫлет, батарейка ӗҫлет, хӑвӑнлатмалла пулмасть батарейка. Тархасшӑн йышӑн кӑна ентешлӗхе ертсе пыракансем Валерий Николаевич Гордеев, Шагаров, ыттисем те ыйтрӗҫ сана парнеленешкӗн тархасшӑн. Ӳкермепӗр, ӳкермепӗр. Ата, илме юрать. Ага. Калаҫан обязательно, унсӑр. Мӗне, Александр Николаевич, тархасшӑн, манӑн юлташӑм, пӗрле вот, хӑҫан та мӗнле эпир. Чӑваш Республикинчи Ҫеҫпӗл Мишши фончӗ Хисеп хучӗ. Чӑваш Республикинчи Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн Канашӗн ҫӗртӑваттӑмӗш ҫулхи апрелӗн вунҫиччӗмӗшӗнче йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн Александр Николаевич Зайцева Чӑваш Республикин обществӑпа культура пурнӑҫне хастар хутшӑннӑшӑн, халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес тӗлӗшпе нумай ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республикинчи Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн Хисеп хучӗпе чысланӑ, алӑ пуснӑ, пичет ҫапнӑ. Йышӑнсан, вот, ҫавӑн пекех сана правлени членӗсене валеҫсе паратни, ҫавӑн пекех кунта пушӑ коробка парать туртай тесе ан кала, кӑтартатӑп халӑх умӗнче сехетне, докуменчӗ пур, сехете ӗҫлет, чухлать. Вот. Хытӑ чӑватпӑр вӗсем тивӗҫлӗ ҫавна. Юрать пур ҫакӑн пек ҫынсем. Вӗсем пеккисем ҫинче тытӑнса тӑрать ял хуҫалӑхӗ, ҫапла ведь? Юрать пур, юрать. Ҫӑмӑл тетри, ҫӑмӑл тетри пӗрре те ҫӑмӑл мар. Александр Николаевич патне шӑнкӑравлать, фермӑра тет, унта, унта, ун пек, унтан чутах дамбӑна илсе каять, е юсарӑлнӑ. Потемкинӑн хӑйӗн нушисем, хӑйӗн вот тархасшӑн пӗр-ик сӑмах. Мана кун пек каламанччӗ-ха. Дефицит-и? Дефицит. Все, Тургай ята пӑрахап паянтан малашне дефицит тесе алӑ пусма пуҫлатӑп. Хисеплӗ хамӑрьялсем, хисеплӗ Валерий, Валерий чӗнетнӗ. Ирхи те Валерий вӑл, кӑнтӑрла та Валерий, каҫпа та каллех Валерий. Мана вӑл питӗ васкать те, конечно. Ну, хӑш-пӗрисем, конечно, кашни суйласа илет ӗҫе мӗнле каламалла, может, ҫӳлтен те хушнӑ пуль. Фермер пулса кӑтартас килет хӑш-пӗрисене. Ну, пӗр кун вӑл нине мар, пӗр сутка тоже нумай мар вӑл, хотя бы пӗр уйӑх. Ӗне сумаллӑ, как вӑрманта пырать, телка пӑрлать тет, тен та мӗн тумалла, ҫитрӗм те, зонтват тракторист, вара кайпӗр-кайпӗр удобрени сатмашкӑн тет, тӑрӑр-ха теп, мантуш кӗмелле-ха теп, Валерий патне каймалла теп. Ҫавӑнпа та кӗскен кӑна ӗҫӗсем питӗ нумай, ял ҫинче тем более вӑл. Мӗн каламалла Валерий пирки? Эпӗ ӑна тахҫанах паллап. Эпӗ хырай ӗненне хамӑн куккасем пулнӑ май хур кӗтӳ кӗтнӗ килнӗ. Вот Хырай ӗнен вӑл питӗ тӗлӗнмелле ял. Вӗсем сурӑхсене, ӗнесене хӑваличчен малтан хур кӗтӳ хӑваланӑ. Ун ҫинче ҫутӑлман та-ха. Хурсем те ҫывӑрнӑ пулин те, хотя хур ҫывӑрмасть вӑл. Чи малтан хурсем хӑваланӑ. Вӗсем вара кунӗпе кӗтнӗ. Картиш таса пултӑр тенӗ пуль. Наверное. Ҫавӑнпа та Валерине тоже ялта кӗтӳ кӗтетчӗ. Эп унтан ик ҫулах мар ӗнтӗ, почти ик ҫул аслӑрах. Шкулта пӗрле вӗреннӗ, шкулта пӗлсе ӳснӗ пӗр-пӗрне. Амӑшне те, Хӗрӳ аппана пурте палланӑ, эпир те палланӑ. Чӑнах та, ачалӑхӗ вӑл кашни ҫыннӑнах, пирӗн ҫулхи ачасен тоже вӑл эпӗ чӑтма ҫук шеллетӗп вӑрҫӑ умӗнхи вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ачасене тата хӗрарӑмсене Мӗн чул нуша курнӑ вӗсем. Пире ӗнтӗ пӑртакрах ҫӑмӑлтарах пулнӑ. Ну, чылай ҫӑмӑл пулнӑ ӗнтӗ. Анчах та все равно йӑран хушшинчен пире кӑларман. Кишӗр ҫинче те, хӑяр ҫинче те, хырайӗнче те куккурус пулнӑ. Пирӗн куккурус пулман хамӑрӑн Ҫӗнӗ Сӗнтӗр ялӗнче. Да, ҫавӑнпа та ӗҫлесе ӳснӗ. Вара пенсие кайма вӑхӑт ҫитнӗ те ҫуллахи вӑхӑтсене справка илме карӑм колхоз Российӑна. Вара сен питӗ тӗлӗннӗ. Мӗнле-ха ҫын ӗҫлеме пултарать? Вот июньте 30 кун, 30 кун ӗҫленӗ, июльте 31 кун, августра 31 кун пӗртте юлман ӗҫрен, кашни кун ӗҫре шкул ачи, да. Улттӑмӗш класран вара аслӑ ҫынсемпе пӑрҫа ҫула пуҫланӑ. Пӑрҫана шкул ачисем уйрӑм ҫулнӑ, аслӑ ҫынсем тата уйрӑм ҫулнӑ. Ҫавӑнпа та. Валерий, поэт Валерий пирки каласассӑн чӑнах та мӗн каламалла, талантлӑ ҫын. Панӑ талантне ашшӗ те тӑрӑшнӑ, амӑшӗ те лайӑх ҫитӗнтернӗ. Шкулти чӑваш чӗлхипе вӗрентекен вӗрентекенсене те тав сӑмах калас килет. Анна Ильинична, ну, скажем, вырӑсла чӑвашла пӗлни вӑл хӑватлӑ япала, анчах та тата ытти предметсемпе те вӗренмелле пулнӑ. Тавра курӑмлӑх кирлӗ пулнӑ. Ҫын просто пӗр чӑваш чӗлхине вӗренсе... Анатолий Егорович, вот Петр Степанович Зайцев ларать кунта, пире юрлама вӗрентнӗ. Алӑ ҫупса саламлар-ха эпир вӑл тӗлӗнмелле маттур ҫын. Мана вӑл, манран вӑл Петр Степанович баянист туса пӗтереймерӗ. Ҫӗнӗ шкулта высшая музыкальная школа, эпир пӗрле ҫӳре пуҫланӑ музыкальная школӑна вара виҫ уйӑх вӗрентӗмӗр те каларӗҫ, что ҫулталӑкне 12 тенкӗ тӳлемелле пулать тесе. Анне каларӗ, ывӑлӑм, 12 тенкӗ сакӑр ача ҫинче нумайрах терӗмӗр. Вара ҫавӑн пек баянист пулаймарӑм, юрлама пӗлетпӗр, танцпаҫ, да? Темиҫе юрӑ пур-пур-и тепӗр-хай. Деревня моя, деревянная дальняя, Смотрю на тебя я, прикрывшись рукой, Ты в легком платочке июньского облака, В веснушках черемух стоишь над рекой. Ты в легком платочке июньского облака, В веснушках черемух стоишь над рекой. Тата утюрӗ. Искры камина горят, как рубины, И улетают с дымком голубым Из молодого красивого юного Старым я стал молчаливым, угрюмым, седым. Ытти ялсенчен килнӗ ачасене каласшӑн. Куратӑр-и мӗнле? Чӑваш юрри ҫурхи вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасси янкаять. Ҫурхи ӑшӑлӑх та тӳлек каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Браво! Тепӗр юрӑ. Хӗрсем утӑ ҫулма тухса каяҫҫӗ, умӗсене шурӑ саппун ҫакаҫҫӗ. Эп ют ял ачипе калаҫнӑшӑн хӗрсем кураймасӑр тӑраҫҫӗ. Эп ют ял ачипе калаҫнӑшӑн хӗрсем кураймасӑр тӑраҫҫӗ. Унтан эпӗ пин те тӑхӑршӗ Почеткин асса кайрӗ. Ҫӗпӗр шулта Вӑрнара техникума вӗренме кӗтӗм. Чӑнах та паянхи кунта вараҫҫӗ пирӗн преподавательсем. Питӗ пысӑк спасибо пире лайӑх вӗрентнӗшӗн. Пурнӑҫӗ... Нина Яковлевна, кунта-и вӑл? Кунта. Кил-ха. Кил кунта, тархасшӑн. Тух, упӑшку патне. Вара пӗрремӗш, пӗрремӗш юрӑ техникумра 1900 ҫирӗм ҫулта вӗрентӗмӗр. Лилия моя. Как у нас на озере лилии цветут, И мою любимую лилии зовут. Поплыву по озеру, там цветов нарву, И тебе, любимая, я их подарю. Поплыву по озеру, там цветок нарву, И тебе, любимая, я их подарю. Тавтапуҫ пурне те. Валерине чун-чӗререн. Саламлатӑп ҫуралнӑ кун ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату эп каларӑм паянхине. Мӗн укҫалла илмеҫҫӗ сывлӑха, юратӑва, телее. Ӑна мӗнле пулин тӑрӑшмалла хамӑрӑн тумашкӑн. И тав сӑмах каласшӑн Ольга Николаевна Тургайӗнче пӗлтӗр пултӑмӑр ҫуралнӑ кун ушкӑнӗнче. Вӑл пирӗн кин Ӑна тав сӑмаха каласшӑн. Тургайпа Тургай вӑл ҫӑмӑл ҫын мар, унпа пурӑнма тоже мӗнле калама вӑй кирлӗ арӑмӗн. Ҫавӑнпа та Ольга Николаевна тав сӑмахӗ кинне. Хӗрӗсене телей, мӑнукӗсене юрату, йӗркеллӗ пурӑнмалла пултӑр, леш пуҫа тата вӑрҫи пӗттӗр. Сывлӑх пултӑр сире пурне те. Йӑлтахӑн пуль. Мана ирӗк паратра сӑмах. Чи малтан эпӗ сире ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Ҫав вӑхӑтрах хальхи вӑхӑтри сирӗнпе пулса иртнӗ пӑтӑрмах пирки манӑн пӗр сӑвӑ каласа парас килет. Туркай поэзийӗн хӑвачӗ ҫаплах ҫунать-ха, хӗмленет. Эй, кам ӑна пит сӳнтересшӗн? Вӑл кӑлӑхах халь тертленет. Туркай поэзийӗн кӑвайчӗ пире пурне те илӗртет, вӑй-хал парать ҫак вут пурне те. Пурне те ҫак кӑвайт сиплет. Туркай поэзийӗн кӑвайчӗ ан парӑн ҫил-тӑмансене. Эс ҫуннӑ чух эпир телейлӗ. Кирлех, кирлех вӑл ҫынсене. Туркай поэзийӗн кӑвайчӗ ӑшши пӑра ирӗлтерет. Вӑл ҫуннӑ чух сӳнмест ҫут шанчӑк. Чун суранне те вӑл сиплет. Ҫапла Туркай поэзийӗн кӑвайчӗ ҫаплах ҫунать-ха, хӗмленет, малалла та, малашне те хӗмлентӗр, нумай-нумай ҫул сире пурӑнмалла пултӑр. Эпӗ парнелесшӗн иксӗре ҫак кӗнекесене, ку «Моя бунтарская карма», иккӗмӗш хут тухрӗ вӑл. Валерий Николаевич Гордеев пулӑшрӗ кӑлармашкӑн. Кунта манӑн статьясем, чӑвашла та, вырӑсла та, интервьюсем. Аква тӗлӗнсе каймалла интереслӗ кӗнеке Петр Хусанкайӑн Тилли кӑна тилли тееҫҫӗ. Вот ну кама та пулсан паратӑр тата. Кунта Хусанкая аса илнисем тата ытти те. Ку Державин Гавриил Романович, эс питӗ лайӑх пӗлетӗн, унӑн Бог одине чӑвашла куҫарнӑ, тата манӑн поэма кунта. Ку вот каларӑм, раскулачить тунӑ вӑхӑтсем пирки трагедия, унта кулмалли те пур, Яша пиччене аса илтӗм, унта вулатӑр кайранах мӗне те йӗмелли те пур. Ку Зинаида Сурбан тӗлӗнсе каймалла талантлӑ поэтесса, вот хӑвӑрах куратӑр, ялта пурӑнать Пушкӑртстанра, питӗ аякра, кӑларса патӑмӑр. Хӑй пӗр пус та тӳлемерӗ, вот ман юлташсем пулӑшнипе кӑларса патӑмӑр. Расул Гамзатов иккӗмӗш хут тухрӗ, эп пӗлтӗр Гамзатовӑн юбилейӗнче пултӑм, ҫӗршыв тултарнӑ чухне Гамзатовӑн хӗрне парнелерӗм, президентне тата ытти те. Вот сире манран асӑнмалӑх пултӑр. Унта сирӗн пӗчӗк библиотека та пулса пырать пулмалла ман кӗнекесен. Библиотека уже пулнӑ. Тархасшӑн, асӑнмалӑх. Давай, давай. Ага. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Валерий Владимировича, Валерий Тургая пирӗн тӗнчипе пӗлеҫҫӗ. Чӑваш ҫӗршывӗнче кӑна мар, Белоруссии, Башкири, Татарстан, Кавказ. Вот ун пирки сейчас каласа парам. Пӗлтӗрхи ҫулталӑк каялла, пӗлтӗр темле майпа эпир Валерий Тургайпа вӑл Пятигорскинче, эп Ессентуккинче тӗл пултӑмӑр. Февральте пулӗ. Да, февральте. Вара пирӗн Валерий Тургая унта та лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кабардино-Балкаринчен, Нальчик хулинчен пӗлнӗ те Валерий Тургай унта инҫетре мар, пӗр икҫӗр километрта кӑна. Унта министр МВД чӑваш. Вӑл, вӑл хӑйӗн машинине ӑна илме янӑ. Эп те пӗрле лекрӗм. Питӗ Нальчик хулинче питӗ чаплӑ кӗтсе илчӗҫ Валерий. Унта питӗ хисеплеҫҫӗ. Ну, савӑнтӑмӑр, чӑвашла та калаҫатпӑр, болгарла та, вырӑсла та. Питӗ тӗлӗнмелле ҫынсем. Кунӗпе ҫавӑнта ирттертӗмӗр, вырсарни кун вӑл. Ну, Валерий Владимирович, сана паянхи ҫуралнӑ кун ячӗпе тава тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатӑп. Яланах ҫавӑн пек хитре, савӑнӑҫлӑ пулӑр, нумай ҫырӑр, ӗҫлӗр. Манран пӗчӗк подарок кунта. Валерий Владимирович, чи малтан Светлана ячӗпе 63 ҫитрӗм бит. Ним лайӑххи те ҫук ватлӑхра. Ман куҫ умӗнче халь те духовой оркестр, шкулта духовой оркестр вылянисем. Пырсӑм барабан ҫинче. Ҫук, Сана тарелка панӑ. Вӗсем барабан ҫинче тарелкӑпа пӗрле Владя Сергеев ҫапаймасть. Барабан ҫинче ҫук. Пирӗн духовой оркестр пулнӑ. Шупашкарти хулари пӗр шефа илнӗ те пире. Вӑтӑртӑм шкул Вӑтӑртӑм шкул. Вара оркестр инструментсем парнеленӗ. Да, кунта килсе. Петр Степанович йӗркелерӗ. Мана чи блатной мӗн панӑ инструмент. Турилкке ҫапаканни. Ӑна пӗлсе ҫапмалла. Ӑна пӗлсе ҫапмалла унта, ритма пӗлмелле. Вара мӗне унта гимн та калани вер унта мӗне. Малтанах кунта тытаттӑмччӗ эп кун ҫӳллӗш кампе. А йывӑр вӑл, мӗне, кайран анса, анса, анса пырать. Вара кунта ҫапаттӑмччӗ. Йывӑр ача ачашӑн. Прощальный славян вылятӑмӑр, профессиональный вылятӑмӑр. Похоронный марш вылятӑмӑр. Ӑна та Шопен. Шопен, третье Летчике пытарма тарӑмӑр, мӗнле тӳпе Гастеллӑн примерне хуларан башта кайнӑ машин вӑл самолетне Патӑрьеле кайнӑччӗ. Киле быстро та пама мана тар хашӑн аха пуҫтарап ансамбле. Ага. Шкул вӑйлӑ пулнӑ пирӗн ялӑн. Яланах вӑйлӑ пулнӑ, учительсем вӑйлӑ пулнӑ. Ҫав барабан ҫинче Владя Сергеева кайран Ана чытаймасть Сергей, я сейчас сапран чытаймасть. Кун кӑна ун ҫинче. Хатӗ пуҫ снег снежок. Ана пуҫ. Снег, снежок, засыпал весь лужок, Играть снежки торопимся, становимся кружок. Ҫапла выльӑх Табак, табак. Мӗн профессиональный Мухтанса каламах точно пулнӑ. Ҫапла пулнӑ, ҫапла. Юрать, нумай еще, нумай малалла сывлӑх пултӑр. Ҫавна вылья, ҫавна калапӑр ӗнтӗ. Но нумайрах, нумайрах пулнӑ. Эпир учительсем мӗн юпа пуҫлатпӑр, вӗренсе тухса каяҫҫӗ. Кайран мӗнле ача вуннӑ виҫҫӗн пурнӑҫӗ мӗнле пулнӑ тесе пӗлетпӗр, хӑшӗн-пӗрин кулянатпӑр, хӑшӗн-пӗрин савӑнатпӑр, вот савӑнатпӑр. Да, пирӗн ӑсӑм тӑван ачасем. Ага, ну, тата пуҫ итлесе ларнӑ. Кайтӑмӑр малалла. Хӗрсем Питӗ пысӑк тав пурне Сире пехил парать юратнӑ халӑх, тӳпе те пехилет паян сире. Ҫак сӑмахсем сирӗншӗн пулччӑр асӑнмалӑх, пуласлӑх манмӗ нихӑҫан сире. Хисеплӗ Валерий Владимирович, вӑй-хал чӑваш чӗлхишӗн ӗҫлеме, сире ҫӳлти атте татах парсамччӗ, чӑваш чӗлхин чапне татах та ҫӗклеме сывлӑхпала телей пулсамччӗ. Сирӗн пултарулӑхӑр нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, малашне те ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Чыс та мухтав сире, ентешӗмӗр! Эпир сире юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Ут Туркай, утах Туркай, утнӑ чух уру, янӑратӑр тӗнчипех сан ансат юрру. Ҫаврӑнтӑр ҫын чӑмӑрӗ хӑйӗн еккипе, ут Туркай, утах Туркай, Турӑ ҫулӗпе. Сӑмах районти методика пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Галина Викторовна Тимофеевӑна. Валерий Владимирович Туркая, эпир чӑваш чӗлхи учителӗсем, ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтан саламлатпӑр. Сире вӑрӑм ӗмӗр, сывлӑх, ҫемьере килӗшӳ, ачасенчен яланах сирӗн пархатар пултӑр. Ку кӑҫал пирӗн улттӑмӗш Туркай вулавӗсем фестиваль, конкурс, конкурс иртет. Ҫак конкурса эпир виҫӗ пая пайлатпӑр. Пиллӗкмӗш, улттӑмӗш классем, ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш классем тата тӑххӑрмӗшпе вунпӗрмӗш классем. Списокне тунӑ, йӗркеленӗ. Ачасене конкурсра сӑвӑсене мӗнле каланине кура ӗнтӗ. Вӗсене вырӑн паратпӑр, дипломӗсене туса килнӗ. Вӗсене чӑн малтанах ӑнӑҫу сунатпӑр, хӑрамалла мар, сӑввисене каламалла, илемлӗ каламалла. Вара пиллӗкмӗш, малтан пиллӗкмӗш классем тухаҫҫӗ пулин те, пиллӗкмӗшпе улттӑмӗш классем ак кунта калаканнисем килсе тӑратӑр. Кайран ҫиччӗмӗшпе саккӑрмӗш, унтан вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш классем. Сире пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Тавтапуҫ, яланах калатӑп, конкурс вӑл ӑмӑрту. Ан хӑрӑр, хӑюллӑ пулӑр. Галина Викторовна, сире манран ҫак кӗнекесем Хусанкай, Державин, хамӑн тата питӗ нумай тӑрӑшрӑр эсир. Тата ҫак кӗнекене парнелетӗп. Вот ку дефицит. Паян дефицит тесе каларӗҫ. Вот ҫавнашкал Ҫеҫпӗл Мишши эпир ӑна пӗлтӗр кӑлартӑмӑр. Питӗ илемлӗ пулчӗ кӗнеке, ик чӗлхепе, чӑвашла та вырӑсла та. Ӑна питӗ сайра хутра кӑна парнелетӗп. Тиражӗ пысӑк мар, халь кӗнекесем питӗ кӑларма хакланса кайрӗҫ кӗнекесем мӗне питӗ хакланчӗҫ. Но кунта Червяков патне ҫырнӑ 99 ҫырӑвӗ Ҫеҫпӗлӗн пурте. Вӑл ҫырусене вуламасӑр Ҫеҫпӗл Мишшине ӑнланма ҫук. Ҫеҫпӗл гений. Геннадий Айхи калатчӗ, Ҫеҫпӗл гений, Ҫеҫпӗл пек генисем 100 ҫулта мар, пин ҫулта пӗрре ҫуралаҫҫӗ, тесе калатчӗ. Эпир мухтанма та пӗлместпӗр. Ҫеҫпӗл гений, Иванов гений, Петр Хусанкай, мӗнлерех вӑйлӑ поэзи. Ҫапла ведь? Пурнатпӑр-ха. Читай, камай. Халь вара ӑмӑрту пуҫланать. Ҫапла-и? Жюри членӗсем кунта? Жюри членӗсем. Жюри членӗсем Тарасова Любовь Николаевначчӗ, Владимир Николаевна, Тимофеева Галина Викторовна тата Валерий Владимирович Тукай. Микрофон бар-ха, Калаян эс яланах каланӑ. Ташласа та паран-ха халь. Тӗлӗнмелле ырӑ кӑмӑллӑ ҫын ҫакӑ вӑл. Кин, вот эпӗ ик ҫул каялла мӗне икӗ сӑвӑ ҫыртӑм. Хырай Ӗнел кинӗсем Тата кин ятлӑ пӗрне кӳршӗ мӗне Ишмуратов Сашӑн арӑмне халалларӑм. Вот кинсем пирки эпир сахал калаҫатпӑр, анчах та кинсем вӗсем пуянлӑх. Ҫапла вӗт-ха. Хамӑр ял хӗрӗсемне кӑна качча илсен хамӑр ял каччисем инҫе каяймастпӑр эпир. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха Хырай Ӗнел кинӗсене тав туса саламласа алӑ ҫупар пӗрремӗш хут историре. Ӗнел кинӗсем чыста мухтав сире, Риммапа. Спасибо сана. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул телей. Тавах, тавах, тавах. Питӗ пысӑк тав. Тавах, Куля тетене салам кала. Тавах. Римапа, каларӑм вӗт-ха, Ҫеҫпӗл Мишши кӗнекине питӗ парнелесех каймастӑп, но Куля тетепе иксӗре парнелетӗп. Вула ҫырӑвӗсене савнӑ ҫынни патне, Червяков патне ҫырнӑ ҫырусем кунта питӗ вӑйлӑ. Тавтапуҫ, кайрӑмӑр. Что? Данилова Лиана, Калюкова Юра ай паян аван ҫанталӑк, сӑвви Валерий Туркайӑн, кӗвви Чапрасовӑн Нина Моисеевнӑн, юрлаканӗсем Асанкасси вӑтам шкулӗнчен пиллӗкмӗш класри Лиана Данилова тата Регина Калюкова. Хырай Ӗнел шкулӗнче вӗренекен Тяканова Софья пиллӗкмӗш класра. Эй, Турӑ, сан та заятна ман халӑх сӗмӗ вӑлтанпа чӗлхипе калать. Анчах ыран е виҫмине эс, тен, илтеймӗн сан ятна ман халӑх хӑйӗн чӗлхипе каланине. Ман халӑх ҫурхи утравӗ, ирӗлнӗҫемӗн ирӗлет. Чӑваш сӑмахӗ килсӗр йытӑ тейӗн, кам ӳркенмест, ӑна чулпа перет. Эй, Турӑ, каласам мана, кам умӗнче ман халӑх айӑплӑ, кама хур тунӑ вӑл? Кам ӗмӗтне вӑл татнӑ халиччен? Кама ҫаратнӑ, пусмӑрланӑ? Чӗнместӗн. Апла пулсассӑн, ма унран, ма унран кулаҫҫӗ, ма унӑн ӗмӗтне хӑртаҫҫӗ типӗтсе? Ма унӑн сӑмахне ҫӗре чавса чикме васкаҫҫӗ вилсе ҫитичченех? Эй, Турӑ, ҫӑлсам ман халӑха! Эй, Турӑ, тинӗсре пӗрсен тыткӑнӗнче карап путать. Вышка айсӑр пысӑкскер. Путма пуҫланӑ ҫав карап ҫӗршывӗ ман. Тахҫан суян ҫыран ене ҫул тытнӑскер. Эй, Турӑ, ан пӑрах ӑна, путма ан пар. Нумайӑн ҫылӑхӗ. Ҫавах вӑл тӳснине шута илсе те каҫарса эс шанчӑк пар ӑна. Ун шӑтса пӗтнӗ парӑсне ҫилпе тултар. Тен, малалла ӑнтӑлнӑҫем вӑл тупӗ тӗрӗс ҫул. Эй, Турӑ, ҫӑлсам ман ҫӗршыва! Маттур! Улттӑмӗш класс Нӗркеҫ вӑтам шкулӗ. Валерий Тургай ниме. Ялта ниме, хӗрӳ ӗҫ шавӗ, йӑтаҫҫӗ кирпӗч, тӑм ҫӑраҫҫӗ. Пӗр хушӑ шӑп ӗҫленӗ хыҫҫӑн ахӑлтатса кулса яраҫҫӗ. Ялта ниме, ниме пӑхмасӑр хресчен пикеннӗ ҫурт тумашкӑн. Ҫурт тӑвасси ансат ӗҫ мар вӑл, васкар апла-тӑк пулӑшмашкӑн. Ялта ниме, асаттесен йӑлине асра ямасӑр, пурнасшӑн, пурнать ман халӑх, епле чӑтас ман савӑнмасӑр. Ялта ниме, эй паттӑр халӑх, мана та ӗҫ хушсан, тархасшӑн, тара, таса хута хуратнӑ хыҫҫӑн йышпа пӗрле тар тӑкасшӑн. Ялта ниме, хӗрӳ шавӗ. Йӑтатпӑр кирпӗч. Тӑм ҫӑратпӑр. Ӑҫта тата камсем, мӗнле те эпир пурнас тесе пурӑнатпӑр. Асаттесен йӑлине ан манӑр, тӑвансем! Иванова Анастасия, ҫиччӗмӗш класс, Валерий Туркай, Чӑваш Ен. Пикенсессӗн ӳкерме ҫитес ҫук ӑсталӑх, пуҫӑнсассӑн мухтама ҫитес ҫук сӑмах. Чӑваш Ен, сан илемӳ, ӗмӗр савӑнмалӑх, Чӑваш Ен, сан ырлӑху, ӗмӗр тав тума. Чӑваш Ен, сан сывлӑму, хӗмленет асамӑм, сан лаштра юманунтан тӗлӗнет тӗнче. Уярта та, тӑвӑлра эс мала хутатӑн, чи хакли Чӑваш Ен ҫакӑ ҫӗр ҫинче. Чи хакли Чӑваш Ен, сансӑрӑн хуртолӑн, маншӑн эс нихҫан сӳнми ҫиҫекен хӗлхем. Кирлӗ мар мана ют ен, кирлӗ мар ют тӑрӑх, Чӑваш Ен, санпа ҫеҫ эпӗ киленем. Пикенсе сӗн ӳкерме ҫитес ҫук ӑсталӑх, пуҫӑнсассӑн мухтама ҫитес ҫук сӑмах. Чӑваш Ен, сан илемӳ, ӗмӗр савӑнмалӑх, Чӑваш Ен, сан ырлӑху, ӗмӗр тав тума. Эпӗ Калюкова Ирина Асанкасси вӑтам шкулӗнче ҫиччӗмӗш класра вӗренетӗп. Эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп. Эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп, шӑплансамӑр, тархасшӑн, туссем. Эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп, чунӑмпа, чӗремпе киленсе. Эп анне чӗлхипе калаҫатӑп, калаҫатӑп атте чӗлхипе. Эп хама улӑп пек халь туятӑп, эп вӗҫетӗп ҫӳлте кӑйкӑр пек. Эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп. Пулнине, иртнине пуҫтарса. Ҫӗнӗ кун еннелле васкатӑп, хамӑна кирлине астуса. Эп анне чӗлхипе калаҫатӑп, чунӑмпа, чӗремпе киленсе. Эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп, хӗвел пек, пӗртен-пӗр чӗлхепе. Эпӗ, эпӗ Громова Диана, Комсомольскинчи пӗрремӗш вӑтам шкулӗнче вуннӑмӗш класра вӗренетӗп. Валерий Туркай ҫав хӗрача сӑнарӗ. Ҫав хӗрача сӑнарӗ каймасть куҫ умӗнчен. Эп ӑнсӑртран курсаччӗ ӑна пӗррехинче. Вӑл ыттисем пекехчӗ, сӑпайлӑ та йӑваш. Пӗчӗк чухне тен пулнӑ, вӑл лӑпкӑ та ачаш. Вӑл ыттисем пекехчӗ, ҫак ҫутӑ хӗрача. Чӑваш Енре сахал-им чипер ача-пӑча? Ҫапах та урӑхлаччӗ ҫавскер ыттисенчен. Таса хӗлхем ҫиҫетчӗ ун икӗ куҫӗнче. Вӑл урӑхла пӑхатчӗ ҫак ҫутӑ тӗнчене. Кӗтетчӗ вӑл пӗлмесӗр чӗри мӗн кӗтнине. Тата, паллах, туятчӗ вӑл эп сӑнанине. Вӑл питӗ именетчӗ, пӑхмастчӗ ман енне. Хӗрелнӗччӗ ун пичӗ ытла хумханнӑран. Вӑл хӗр пулма пуҫланӑ, тарать ачалӑхран. Вӑл хӗр пулма пуҫланӑ, тарать ачалӑхран. Тен, телейи те ҫук-тӑр ҫак самантра унран. Шӑпи кӑна упратӑр ӑна ҫак ҫӗр ҫинче. Мӗн чухлӗ ҫутӑ ӗмӗт ҫиҫет ун куҫӗнче. Вӑл пулатех телейлӗ, шанатӑп эп ҫакна. Шӑпа, эп тархаслатӑп, ан кӳрентер ӑна. Вӑл пурнӑҫа юраттӑр, юраттӑр тӗнчене. Ан тив, кӗтсе вӑл илтӗр чӗри мӗн кӗтнине. Комсомольски иккӗмӗш вӑтам шкулӗнче тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Хораськина Виктория, Валерий Тургай, Чул. Ку чул ҫаплах выртать-мӗн, хӑй выртнӑ вырӑнтах. Вӑл кӑшмакпа хупланнӑ, хуралнӑ вӑл кӑштах. Ача чухне канаттӑм, ларса эп ун ҫине. Эп ун ҫинчен сӑнаттӑм ҫак ҫутӑ тӗнчене. Тӗнче ун чух ансатчӗ, ансатчӗ те таса. Ҫӳлте хӗвел пӑхатчӗ мана телей сунса. Ҫаран тулли чечекчӗ, вӗҫетчӗҫ лӗпӗшсем. Тӗнче чӑнах ансатчӗ, тӑратчӗ хӗмленсе. Ку чул ҫаплах выртать-мӗн хӑй выртнӑ вырӑнтах. Кӑштах мӑкпа хупланнӑ, аманнӑ вӑл кӑштах. Тен, ӑнсӑртран аманнӑ, тен, кам пӗлет пӗри, ӑна тахҫан амантнӑ ятарласа юри. Ку чул пин ҫул та вырттӑр хӑй выртнӑ вырӑнтах, текех вӑл ан амантӑр, хуралтӑр ҫеҫ кӑштах. Ученица МБУ Александровской ОШ Ванюркина Милена, Валерий Туркай хӑрушӑ иккен Хӑрушӑ иккен эсӗ питӗ Европа. Хӑрушӑ иккен эсӗ питӗ Европа, ҫиҫместӗн тинех эс суя куллупа. Иккен Гитлере ӑнсӑртран пуҫҫапман эс, пит кӑмӑллӑ пулнӑ тахҫан эс унпа. Иккен иккен ахальтен иккен Гитлере ахальтен пуҫҫапман эс, иккен ӑнсӑртран алхасмастӑн паян. Хура куракран кӑвакарчӑн пулаймӗ. Сана кӑлӑхах эпир савнӑ тахҫан. Эс мар Раҫҫее кураймастӑн Европа. Эс мар Раҫҫее тӗп тӑвасшӑн ҫаплах. Ху пӗлнӗ пек эс, ара, пурӑн та пурӑн. Пире кирлӗ мар нӗрсӗрскер эс пачах. Паллах, хуҫуна эсӗ питӗ юрасшӑн. Ҫапла эс, чура Европа, чура. Тархасшӑн, пӑрах хӑвна ху тӗп тумашкӑн. Пур-ҫук вӑйӑпа мухтанмашкӑн пӑрах. Комсомольски иккӗмӗш вӑтам шкулӗнче вуннӑмӗш класра вӗренекен Петрова Екатерина. Валерий Туркай. Эп чӑвашла калаҫатӑп. Эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп. Шӑплансамӑр, тархасшӑн, туссем. Эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп, чунӑмпа, чӗремпе киленсе. Эп анне чӗлхипе калаҫатӑп, калаҫатӑп атте чӗлхипе. Эп хама улӑп пек халь туятӑп, эп вӗҫетӗп ҫӳлте кӑнкӑр пек. Эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп, пулнине, иртнине пуҫ тайса. Ҫӗнӗ кун еннелле васкатӑп, хамӑна кирлине астуса. Эп анне чӗлхипе калаҫатӑп, киленсе чунӑмпа, чӗремпе. Эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп, хӗвел пек пӗртен-пӗр чӗлхепе. Тавтапуҫ. Эпӗ Зверева Елизавета Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнче вуннӑмӗш класра вӗренетӗп. Валерий Туркай, Коновалова. Тӑшман, асӑрхан! Умӑнта Коновалов. Кун пек паттӑра халиччен эс курман. Эс мӗн шыраса кунта килнӗ, кала-ха. Эпир сана кил-ха тесе йыхӑрман. Мӗн чухлӗ ялпа хулана эс аркатрӑн, хӗвел те текех хӗмленмест савӑнса. Эс мӗншӗн, тӑшман, юнлӑ вӑрҫӑ пуҫларӑн? Эс мӗншӗн килетӗн ҫаплах капланса? Тӑшман асӑрхан, умӑнта Коновалов тата унӑн чарсӑр кӑра тусӗсем. Кун пек паттӑр ҫар халиччен эс курман-ха. Текех каҫару эс пиртен ан кӗтсем. Мӗн чухлӗ ялпа хулана эс аркатрӑн, мӗн чухлӗ хир ҫунчӗ эс чӗртнӗ вутра. Кӗҫех тивӗ санӑн явап тытмашкӑн, кӗҫех ҫунӑн эсӗ тӑшман тамӑкра. Ҫӗршывӑм, пӗртен-пӗр юратнӑ ҫӗршывӑм, сана ҫӗнӗ ҫук нихӑҫан та тӑшман. Ҫич ют ҫумне пулчӗ паян Коновалов, кун пек паттӑра халиччен эс курман. Тавтапуҫ. Эпӗ Алексеева Юлия Аслӑ Чурачӑк вӑтам шкулӗнче вуннӑмӗш класра вӗренетӗп. Шуршӑл кӑйкӑрӗ. Кунсем, ҫулсем вӗҫе-вӗҫе иртеҫҫӗ. Ку чух ҫулсем, кунсем, ҫулсем вӗҫе-вӗҫе иртеҫҫӗ. Ку чух пӗр ҫул иртет самант пекех. Ҫынсем ҫапла пуҫа кайса килеҫҫӗ. Мухтавлӑ паттӑр Андриян сана! Манмасть сана тӑван ялу ват Шуршӑл. Ҫавал та Атӑл яланах санпа. Сан тӗп килӳ тӑмасть пӗрре те пушӑ. Кӗтет пурне те ырӑ кӑмӑлпа. Кунта ватти те, ҫамрӑкки те харсӑр. Кунта тапаҫҫӗ хыттӑн чӗресем. Кунта инҫе ҫулра пач хӑрамасӑр ӳсеҫҫӗ ҫӗнӗ чӑрсӑр кӑйкӑрсем. Китай ҫынни пуҫне тайса пӗр хушӑ тӑрать ак шӑппӑн юнашар манпа. Кунта француз! Пуриншӗн те эс шӑршӑл. Пирӗн пекех чи ҫакӑ ҫӑлтӑрпа. Кунсем, ҫулсем иртеҫҫӗ те иртеҫҫӗ. Ҫынсем ҫапла пуҫне тайма килеҫҫӗ. Мухтавлӑ, паттӑр Андриян сана! Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнчи саккӑркӑсра вӗренекен Филипп Иванов. Шӑпрах Шагаров ҫывӑрать. Шӑпрах Шагаров ҫывӑрать. Шагаров ӗшеннӗ паян. Тен, тутлӑ тӗлӗк вӑл курать. Шагаров Жзановый? Шагаров тахҫанах канман. Шӑпрах Шагаров ҫывӑрать. Шагаров ӗшеннӗ паян. Тен, тутлӑ тӗлӗк вӑл курать. Шагаров тахҫанах канман. Шагаров тахҫанах канман, памаҫҫӗ канӑҫ пачана. Яраҫҫӗ хӑш чухне халран, паян канать вӑл аранах. Тен, тӗлӗнет Афганистан, сана юлташӑм ҫамрӑклах, тӑкма юн тиврӗ сан унта. Сурать-ха сурану ҫаплах. Сурать-ха сурану ҫаплах, анчах усмастӑн эс пуҫа. Ҫынна эс хапӑл яланах, мана хумастӑн эс хӑвна. Паян та эсӗ хуралта, ҫӗршыв савать сана, шанать. Паян та эс чӑн-чӑн салтак, шӑпрах Шагаров ҫывӑрать. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эпӗ Нина Ивановна Плеткина Нӗркеҫ шкулӗнчен. Валерий Туркай эп. А эсӗ питӗ кӑткӑс ҫын иртнинчен. А эп темле те, йӑваш та эп, кӑра та. А эп темле те, ырӑ та эп, усал та. А эп темле те, ӑслӑ та эп, айван та. А эп темле те, чее те эп, кӑнттам та. А эп темле те ҫуралнӑ та пурӑнатӑп. А эп пурне те телей кӑна сунатӑп. Пурнӑҫӑм пурнӑҫ. Малтанах ансатчӗ. Халь ансат та мар. Пурпӗрех туссемӗр лайӑх пурӑнма, лайӑх юратмашкӑн, лайӑх юратсан юратап темешкӗн ӑшшӑн йӑл кулса. Йӑнӑшсан та лайӑх, лайӑх йӑнӑшсан каҫару ыйтмашкӑн айӑпна туйсан. Лайӑх ҫиле хирӗҫ талпӑнса утма пуринчен те лайӑх савӑнса курма малтанах ансатчӗ. Халь ансат та мар, пурпӗрех туссемӗр лайӑх пурӑнма. Тавтапуҫ. Валерипе пӗр касра выляса ӳснӗ. Вунӑ ҫул Воробьев Валерий пӗрремӗшпе пӗр класра вӗреннӗ тантӑшӗ Альбина Александрова. Чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Тургай. Тыт ҫирӗпрех комбат автоматна. Донбасра Украина фашисчӗсемпе ҫапӑҫакан шӑллӑма Александр Данилович Воробьева. Тыт ҫирӗпрех, комбат, автоматна. Эпир каллех атакӑна каятпӑр. Тӗп тумаллах халь пирӗн тӑшмана. Тӗп тумалла пулсассӑн тӗп тӑватпӑр. Эпир манман Донецк ачисене. Пире куҫран вӗсем шанса пӑхаҫҫӗ. Епле манан ачан ҫут куҫҫульне, ҫав куҫҫуле нихҫан та курас марччӗ. Епле манан кӗлленнӗ ялсене, ҫав ялсене тискер тӑшман ҫунтарнӑ. Текех ҫакаймӗ вӑл ялавне, ун йӑвине эпир чӑл-пар аркатнӑ. Тыт ҫирӗпрех, комбат, автоматна, сана, комбат, эпир чунтан шанатпӑр. Тӗп тумалла халь ҫакӑ тӑшмана, тӗп тумалла пулсассӑн тӗп тӑватпӑр. Валерий сана ҫуралнӑ кунпа саламласа. Эп ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ, Валерипе пӗрлеллех ӳснӗ. Ҫухатрӑм. Ҫухатрӑм. Анчах кулянмастӑп. Ҫухатрӑм эп тунсӑхӑма. Таҫта лав ҫинчен ӳксе юлчӗ ман тунсӑхӑм эп сисиччен. Ҫухатрӑм. Анчах кулянмастӑп. Ҫухатрӑм эп ӑмсанӑва. Хӑех ерипен вӑл ҫухалчӗ, эп кӑшт ӑсланса пынипе. Ҫухатрӑм. Анчах кулянмастӑп. Ҫухатрӑм эп чӑрсӑрлӑха. Мана вӑйлӑрах вӑл тумарӗ, нумай сӑтӑр турӗ кӑна. Ҫухатрӑм та пит кулянатӑп. Ҫухатрӑм эп ҫамрӑклӑха. Ҫурхи вӑрманта вӑл ҫухалчӗ, эп ҫӗмӗрт ҫеҫки татнӑ чух. Вулавсем ялта пулса иртнипе усӑ курса эпир те кӑштах сӑвӑсем каласшӑн. Ку сӑвва Валерий Туркай ҫирӗммӗш ҫулта ҫырнӑ. Хамӑр ял. Ну, калӑр-ха, калӑр, ну калӑр мана, епле эп юратмӑп чунтан ҫак яла, епле эп юратмӑп ҫак ял халӑхне, ун халӑхӗ ылтӑн, калатӑп чунтан. Ҫапла, ансат мар вӑл, пачах ҫӑмӑл мар. Вӑл темӗн те курнӑ, паян та курать, вутра та вӑл ҫуннӑ, вӑл путнӑ шывра, ҫавах пурнӑҫа вӑл чунтан юратать. Тымар вӑл кӑкланӑ тахҫан сӗм авал. Ҫак ҫутӑ уй-хир вӑл хӑй тӗллӗн пулман. Чунтан юратать ял, кӗтнеҫӗм сана. Чунтан савӑнать ял, кӗтне эс пуртан. Епле шӑратать вӑл чӑваш юррине, Тухсассӑн ташша, кисретет вӑл ҫӗре. Ну калӑр-ха, калӑр, ну калӑр мана, епле эп юратмӑп чунтан ҫак яла. Мухтав сана, ялӑм, ял-йышӑм мухтав, сана та мухтав, кӗмӗл хумлӑ кӗтне. Эсир пур чухне эп саватӑп чунтан, татах та пушшех ҫакӑ ҫут тӗнчене. Тавтапуҫ. Эп савӑнтӑм, эсир мӗнле? Пӗлместӗп. Эп савӑнтӑм. Эпӗ ӑнлантӑм, поэзи халӑха паян питӗ кирлине. Паян питӗ кирлӗ поэзи. Паллах, юрӑ-кӗвӗ те кирлӗ, паллах, художниксен пархатарлӑ ӗҫӗ те кирлӗ. Ҫапах та поэзи вӑл поэзи. Никам та ӑнлантарса параймасть, мӗн вӑл поэзи. Ӑнлантарса параймаҫҫӗ. Наука докторӗсем те, академиксем те ӑнлантарса параймаҫҫӗ. Сӑмах май каласассӑн, академиксем хӑйсем сӑвӑ ҫыраймаҫҫӗ. Вӗрентеҫҫӗ сӑвӑ мӗнле ҫырмаллине. Хаксем параҫҫӗ сӑвӑсене, хӑйсем сӑвӑ ҫыраймаҫҫӗ. Вот пирӗн института ӗҫлекенни пӗри калать, тет, пӗтӗмпех пӗлетӗп сӑвӑ мӗнле ҫырмаллине. Мӗн вӑл амфибрахи, силлаботоника, силлабика тата ытти те пӗтӗмпех сӑвӑ ҫыраймастӑп тесе калать тет. Поэзи питӗ кирлӗ. Ку паллӑ. Вот халӑхӑн ҫынсен Мӗнпе те пулсан чунне лӑплантармалла. Питӗ кӑткӑс саманара пурӑнатпӑр. Никама та ҫӑмӑл мар. Вӑхӑт калама ҫук хӑрушла хӑвӑрт иртет. Тин кӑна ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илтӗмӗр ҫапла тин кӑна. Халь малта майӑн пӗрремӗш уявсем, Ҫӗнтерӳ кунӗ. Вот. Чӑваш литературине илес пулсассӑн ватӑлнӑҫемӗн ҫак шухӑш патне ҫитрӗм. Нумай куҫартӑм эпӗ, вот халь Танзиля Зумакулова. Балкар поэтессин кӗнекине кӑларатӑп. Тӗлӗнмелле лайӑх поэтесса, чӑваш халӑхне питӗ юратать. 90 тултарать июльте. Расул Гамзатова куҫарнӑ, Габдулла Тукая, Муса Халиле куҫарнӑ, Пушкина тархасшӑн Китай поэчӗсене куҫарнӑ. Кӑштах пӗлеп Раҫҫей литературине. Вот ҫамрӑксем, астуса юлӑр ман сӑмаха. Чӑваш литератури ҫав тери пысӑк Раҫҫейри чи пуян литературӑсенчен пӗри. Вот шел пулин те сире учительсем ҫакна каламаҫҫӗ, шел пулин те студентсене каламаҫҫӗ преподавательсем институтсенче. А ку тӗрӗсси. Чи хӑватли паллах вӑл вырӑс литератури. Унта никам та ним те калаймасть. Ҫапла ведь Пушкин, Лермонтов, Есенин, Толстой, Достоевский, Чехов. Унта калаҫмалли те ҫук. Каяраххисем Твардовский, ыттисем те. Ман шутпа вот тутар литературине пӗлеп теме пултаратӑп, пушкӑртсене пӗлетӗп, мари, мордва, комисене пӗлетӗп, якут. Ман шутпа чӑваш литератури хӑватне, пуянлӑхне илсессӗн иккӗмӗш вырӑнта тӑрать. Раҫҫейре вырӑс литератури хыҫҫӑн. Тен, мана куншӑн пӗрисем ҫиленеҫҫӗ, калӑпӑр, тутарсем, мордвасем, якутсем кун пек каланӑшӑн, анчах та эп мӗн шутлатӑп, ҫавна калатӑп. Питӗ пуян. Эсир аса илӗр-ха, Михаил Федоров Арҫури баллада «Хӗвел ансан хӗветӗр», эсир ӑна пӗлетӗр. Хӗвле ҫӑкӑр чикрӗ те, лаша кӳлсе ларчӗ те тухрӗ кайрӗ вӑрмана хӑрӑк турат пуҫтарма. Миллионшар чӑваш пӗлет ҫакна. Пӗлет-и? Пӗлет. Юратать чунтан чӗререн. Унтан Нарспи. Нарспи поэма. Ну ҫуккӑ ун пек поэма тутарсен, марисен, мордвасен ҫуккӑ пулмасть та нихҫан та. Вӑл пирӗн кӑна пур, пушӑ уйӑхӑн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ шӑтса, Сильви чӑваш ялӗнче юр ирӗлсе васкаса юхса пырать вӗт. Пӗрремӗшӗ чӗлхи мӗнле чӗлхе, сӑнарӗсем мӗнле тата сюжечӗ мӗнле, мӗнлерех трагеди, мӗнле юрату, ҫапла вӗт-ха, халь те тавлашатпӑр. Кам вӑл Нарспи? Лайӑх-и вӑл, лайӑх мар-и вӑл? Пӗрисем ҫын вӗлернӗ тесе айӑплаҫҫӗ Нарспине, пулнӑ ун пекки те. Анчах та кайран хӑйӗн шӑпи мӗнле вӗҫленет Нарспин? Хӑрушӑ-и? Ҫав вӑхӑтрах унтан килет Ҫеҫпӗл. Хастарлӑ, хытӑ-утӑмлӑ пулӑр ҫӗршывӑн хастар ачисем. Хӑй вит, хӑй вут-ҫулӑм Ҫеҫпӗл ҫапла вит, пӑталарӗҫ тӑван ҫӗршыва. Кам ун пек ҫыраймӗ? Никам та ҫыраймарӗҫ. Ӑна каламалла пулнӑ вит, пӑталарӗҫ тӑван ҫӗршыва. Эп ӑна виличчен саваканӗ ҫӑлӑнӑҫ патнелле ҫул хывап. Ҫеҫпӗл. 22 ҫулта ҫичӗ уйӑх ҫеҫ пурӑннӑ. Унтан Хусанкай килет. Петр Хусанкай пӗр сӑпли кӑна мӗне тӑрать. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне, кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне, тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Мана Иван Осипала эпир вӑл вит манифест, вӑл нихҫан та ку сӑвӑ кивелмест. Элкер, Ҫимен Элкер, прозаик пек те тӗлӗнмелле хӑватлӑ, поэт пек те тӗлӗнмелле хӑватлӑ, тӗлӗнмелле ырӑ ҫын пулнӑ, чӑн-чӑн патриот пулнӑ, хӑраман ҫырусем ҫырмашкӑн чӑваш чӗлхине хӳтӗлесе хӑраман. Пуян, пуян литература, савӑнас пулать. Тата мана мӗн савӑнтарать, вот ачасем питӗ талантлӑ пирӗн, Нина Яковлевна ҫапла Петр Степанович. Ӗнелте те талантлӑ, Нӗркеҫре те талантлӑ, Асанкассинче те талантлӑ, Муркашра та талантлӑ. Мана вот халь апрелӗн 27-мӗшӗнче Муркаша чӗнчӗҫ. Унта питӗ лайӑх шкул центрӗнче. Вот. Райцентр тетпӗр. Тап-таса чӑвашла калаҫаҫҫӗ Муркаш ачисем, райцентр ачисем шкулта. Юратаҫҫӗ питӗ чӑваш чӗлхине. А пирӗн атту пӗрисем тяппа теҫҫӗ. Мӗн тяппи унта? Хӑвӑр эсир тяппа, ҫынна тяппа тетӗр пулсассӑн. Пирӗн пӗрле пурӑнмалла. Ҫапла-и, анатрисен, мӗне, турисен пӗр халӑх эпир. Тавтапуҫ. Савӑнатӑп, питӗ, питӗ савӑнатӑп. Но Ман сӑвӑсене вуланӑшӑн уйрӑм тав суйласа илнӗшӗн мана тӗлӗнтерет вот мӗнлесӗр вот шӑп ҫав сӑвва суйласа илетӗр. Аслисем те, ачасем те вот уйрӑмах ҫав сӑвӑ килӗшет. Ман чуна, ман чӗрене ҫапла вӗт-ха. Ҫак сӑвва вулатӑп, унта суйламалӑх пур, кӗнекесем чылай. Тавах. Малалла малашне мӗнле шӑпа кӗтет? Микрофон кӗрлет, лучше. Кӗтет, пулать-и ҫиччӗмӗш Туркай вулавсем, пулмасть-и, ӑна эп калаймастӑп. Мӗнле калас, Йӗпреҫре виҫӗ хутчен ирттерчӗҫ Пучинкере. Хӑшӗсем пӗлеҫҫӗ, Пучинке маншӑн питӗ хаклӑ ял. Аннене аппӑшӗ Лиза Павловна качча тухнӑ пулнӑ. Эп унта пӗчӗклех ҫӳренӗ Пучинкене. Хӑйсен ача ҫуккӑччӗ те Лиза аппапа йыснан. Вот унта питӗ чаплӑ иртет. Виҫҫӗмӗш хут вӗсем килсе курчӗҫ те пӗрре кунта пирӗн пата. Эпир те тӑватпӑр теҫҫӗ хӑйсем. Тавах, тавах ял-йыш паян ҫакӑнта килнӗшӗн ман шутпа эсир ӳкӗнместӗр. Кино курма пулать халь кунӗпе те ҫӗрӗпе те телевизорпа. Килтен тухмасӑр ҫапла вӗт унта сериал хыҫҫӑн сериал. Курмалӑх тӑрӑссипе нимех те ҫуккӑ. Пӗр япалах вӗлереҫҫӗ, вӑрлаҫҫӗ, ҫаратаҫҫӗ. Тата ытти те. Кун пеккине каҫарӑр та пур ҫӗрте те кураймастӑн. Кун пек поэзи уявне. Ачасен поэзийӗн уявне ҫапла-и вӑл? Ҫавӑнпа та ман шутпа эсир кунта килсе тӗрӗс турӑр. Тепӗр хут калатӑп, конкурс вӑл конкурс, унта яланах пур ҫӗнтерӳҫӗсем. Акӑ дипломсем эпир хатӗрленӗ. Пичетсене илсе килнӗ, ак кунта мӗн чухлӗ кӗнеке, кунта Расул Гамзатов та пур, кунта Державин та пур, кунта пур, кунта вот мӗне. Пурин валли те ҫӗнтерӳҫӗ пулнине, пулманнине пӑхмасӑр ачасене пурне те манран кӗнекесем парнесем пулаҫҫӗ. Вот, тата ҫитменнине ҫакӑн пек фирменный пакета хурса паратпӑр. Ку пирӗн ентешлӗхӗн хӑйӗн пакечӗ. Вот такой пирӗн ҫӗнӗ логотип, эпир значоксем кӑлартӑмӑр. Мӗне, вот шел пулин те халь пӗтсе ҫитрӗҫ. Тепрехинче ачасене значоксем кӑкӑрӗсем ҫине ҫакса яратпӑр. Ну, мӗнех, жюри, ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Эпир кӑштах мӗн тӑватпӑр, эсир канса илӗр. А, тӑхтӑр эпир ҫак каччӑпа пӗр кунра, пӗр уйӑхра ҫуралнӑ. Калаҫса татӑлман эпир, айта-ха пӗр уйӑхра, пӗр кунра ҫуралар тесе ҫав пек пулса тухнӑ. Вӑл кӑштах васканӑ манран маларах килме ҫак тӗнчене. Вот. Пилӗк ҫул маларах. Эп хам 50 ҫул тултарнӑ чухне парне кучченеҫ илтӗм те Володя патне кайрӑм килне. Вӑл 55, эп 50 тултарнӑ. Ун чухне сана манран асӑнмалӑх ку кӗнекесем вула. Ну, илеслӗхе парнелерӗп, ӑҫта вӑл манӑн. Акаклак питӗ интереслӗ пьеса, кунта истори, чӑваш халӑхӗн историйӗ юрататӑн. Мукшина, Володьӑна саламлатпӑр ҫуралнӑ кунӗпе! Спасибо. Вот калаҫма юратмасть. Маттур, ӗмӗрӗпе колхоза ҫӗклерӗ, ӗмӗрӗпе ӗҫлерӗ. Чыс та мухтав. Мӗнех, жюри эпир мӗн тӑватпӑр, нумай тӑсаймастпӑр. Сейчас. Нумай тӑсаймастпӑр. Пуҫланӑччӗ. Чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Тургай. Раҫҫейӗм, эп пурӑнаймастӑп сансӑр. Раҫҫейӗм, эп пурӑнаймастӑп сансӑр. Мана урӑх ҫӗршыв тек кирлӗ мар. Туятӑп эп, сана та йывӑр мансӑр. Ниме пӑхмасӑр мал енне утма. Раҫҫейӗм, эс инҫе ҫула тухсассӑн, тухатӑп эп те ҫийӗнчех ҫула. Эпир пӗрле ҫил-тӑвӑл алхассассӑн, Ку яланах Раҫҫей ҫапла пулать. Эпир пӗрле ирпе хӗвел ҫиҫсессӗн, тӗнче тулсассӑн шуҫӑм ҫутипе, эпир пӗрле каҫпа хӗвел ансассӑн, эпир пӗрле ик чӑрсӑр кайӑк пек. Раҫҫей, эс ман чи шанчӑклӑ юлташӑм. Эс пӑрахмастӑн инкекре мана, эп пурнӑҫа Кирлех-тӗк, парӑп саншӑн, пӗрле пулар, Раҫҫейӗм яланах. Полевых цветов веночек, утренней росе цветок, Соловья запел свисточек, сок березовый глоток. Тишины послушать волю по тропинке в лес густой, Поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля. Матушка земля, белая березонька, Для меня святая Русь, для других занозонька. Спасибо. Нӗркеҫ тӑрӑхӗнчен Хветӗр Агивер, Лаврентий Таллеров, Геннадий Максимов ялӗнчен килнӗ. Ҫапла-и, ачасем? Тата пирӗн тӑрӑхра Шептаххинче пур Мария Каҫалсем поэтесса. Халӗ ҫавӑн сӑввине каласа пӑхам-ха сире. Кунта хӗрарӑмсем нумай, вӑл вӗсене халалласа хӗрарӑм тивӗҫӗ нумай сӑвӑ ҫырнӑ. Хӗрарӑм тивӗҫӗ нумай. Ача-пӑча ҫуратмалла. Ача-пӑча ӳстернӗ май ун мӑшӑрне юратмалла. Юратмалла, юрамалла. Хӗрарӑм тивӗҫӗ нумай, килӗшшине тытса тӑма хитре, илемлӗ пулмалла. Ачаш та ҫепӗҫ тӑмалла. Хӗрарӑм вӑл кун-ҫул утти, хӗрарӑм вӑл хӗвел ҫути, кил-йыш вучахӗ те унра, пурнӑҫ таппи хӗрарӑмра. Тавтапуҫ, ырлӑх-сывлӑх сире, телей. Темӗн те тума тивет Туркайӑн, ҫавӑн пек пуҫланать. Чӑнах та, темӗн те тума тивет. Тав Турра, Турри вӑй парать-ха. Турра ӗненмелле. Студентсем манран пӗрре ыйтрӗҫ вӑл коммунистсен вӑхӑтӗнче. Туркай тет пӗри тӑчӗ те улттӑмӗш общежитие че пулмалла вӑл эсир Турра ӗненетӗр-и тет. Коммунистсен вӑхӑчӗ атеизм алхасакан вӑхӑт, тулли зал. Тӗрлӗрен куҫпа пӑхаҫҫӗ, ӗненетӗп терӗм. Пӗтӗм халӑх умӗнче ӗненетӗп терӗм. Мӗншӗн терӗм, мӗншӗн тесессӗн Турра ӗненекен ҫынна ҫӗр ҫинче пурӑнма ҫӑмӑлтарах. Кӑштах та пулсассӑн ҫӑмӑлтарах Турра ӗненсессӗн. Турра ӗненетӗн пулсассӑн санӑн шанчӑк пур. Турра ӗненетӗн пулсассӑн эс пӗлетӗн, вилӗм ҫук, чун вилӗмсӗр. Ҫавӑнпа та Турӑ пулӑшни вӑл ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. А Турӑ пурне те пулӑшмасть. Эп яланах калатӑп, усал ӗҫ тунӑ чухне ҫынна шуйттан пулӑшать, ырӑ ӗҫ тунӑ чухне Турӑ пулӑшать. Ҫапла ведь? Ҫапла. Пире паян Турӑ пулӑшса пырать. Ҫапла вара, ҫапла вара мӗне дипломсем паратпӑр, парнесем паратпӑр, хӑвӑрах куртӑр. Эп пӗр пек тума тӑрӑшрӑм, пӗр пек хумашкӑн, ну, унта кама мӗн лекет тенӗ пек, мӗнле парне лекет. Вара кайрӑмӑр. Пӑхса тӑмастпӑр, хыҫалтан, малтан ҫапла мӗне. Вот ҫакӑн пек диплом турӑмӑр. Ку пирӗн, мӗнле калас, улттӑмӗш хут паратпӑр эпир кун пек диплом, ҫапла-и? Вот кунта паянхи дата, алӑ пуснӑ. Пичете пурччӗ, пичетне васканипе киле манса хӑварнӑ. Вот, атя, каҫарччӑр. Ну, кун пекки ниҫта та ҫук, нимле укҫапа та туянма ҫук ку диплома. Чӑваш Республикинчи Комсомольски районӗн Кӗтне ентешлӗхӗ, Чӑваш Республикинчи Ҫеҫпӗл Мишши фончӗ. Ку эпир паракан диплом. Ну, унсӑр пуҫне, паллах, кунта мӗне вӗрентӳ пайӗ район администрацийӗн тата ытти те. Диплом Чӑваш Республикинчи улттӑмӗш Туркай вулавӗсем поэзи фестивалӗнче сӑвӑ калакансен конкурсӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑшӑн Калюкова Иринӑна панӑ ку диплома. Ирина, чунтан чӗререн саламлатӑп, маттур, маттур. Ну, чеп-честно кала, килӗшрӗ паянхи уяв? Килӗшрӗ. Килӗшрӗ. А мӗн килӗшрӗ? Мӗн килӗшрӗ? Веҫех мана питӗ килӗшрӗ. Эп те килӗшрӗм-и? Ну, апла пулсассӑн эс те мана питӗ килӗшрӗн. Тавтапуҫ. Тепрехинче хутшӑнатӑн? Юрать. Сана манран парне. Нимле лавккара та сутмаҫҫӗ ку кӗнекесене. Аҫупа ниме салам калать. Юрать? Тавах. Кайрӑмӑр малалла. Иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн панӑ ку диплома эпир Данилова мӗнле? Аи? Диана. А, Диана, каҫару ыйтатӑп. Мӗне? Диана. Лиана? Лиана. Лиана Данилова, Лиана Калюкова, Регина. Да. Пӗрле тухрӗҫ. Так, вӗсене Иккӗшне пӗрле? Иккӗшне пӗрле? Ну, мӗнле пайлатӑр халь пӗлместӗп. Тепре памалла. Хачӑпа касса пӗрле ҫырмалла. Ҫук-и? Пӗр номерте ҫук, кашнине мӗне унта юлни, кашнине парас пулать. Ну, кайран ҫитерсе паратпӑр, ан кӳренӗр тархасшӑн. Ну, парне кашнин валли пулать. Ну, килӗшӗ-и? Килӗшӗ. Мӗн килӗшӗ? Вӗҫеҫҫӗ. Веҫех, мана та килӗшрӗ. Тархасшӑн. Асӑнмалӑх, кӗнекесем. Тархасшӑн. Шкулта мӗнле предмета юратать? Русский язык. Лайӑх. Литература. Литература. Хӑшне? Чӑваш? Вырӑс? Вырӑс та чӑваш. О, ӑна та кӑна та юратмалла. Ҫапла ведь? Тавтапуҫ. Алӑ ҫупатпӑр. Маттурсем. Диплом пулать тепре. Асӑнса юлӑр. Иккӗмӗш вырӑна йышӑннӑ ҫак конкурса Дьяконова София! Яту та илемлӗ, хӑв та илемлӗ, пурте илемлӗ кунта паян. Вот сана асӑнмалӑх тархасшӑн. Хам та пӗлместӗп, мӗн унта леш Якубович поле чудесра ещӗк мӗн тӑвать вӗт-ха унта вӑл пӗлмен пек тӑвать. Мӗн унта пӗлмен пек тӑвать. Хӑй пӗлет-ха ӗнтӗ унта мӗн выртнине. Ну, вот эп те ҫавӑн пек пӗлместӗп мӗн унта, ну, унта темскер пур унта. Юрать. Тавтапуҫ, пурне те салам калать. Тавах. Кайран фотосем ӳкернетпӗр. Ну, халь вара иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ пирӗн Иванова Анастасия. Ӑҫта Настя? Тепрехинче пӗрремӗш пулать. Тӳрех пӗрремӗш вырӑн йышӑнсан интереслӗ те мар, ҫапла ведь? Вот сана асӑнмалӑх чӑнтан чӗререн тархасшӑн парне кӗнекесем. Пурне те тӑван ялне ҫитсе сисӗнмелле ялчӗсем. Валентина Сергеева. А, ҫавӑнтан-и? Салам кала пурне те. Валерий, Аля, фото ӳкермеллеҫҫӗ. Кил, фото. Пӗтӗм тӗнче пырать халь интернет темскер. Тавах, тавах. Халь вара виҫҫӗн харӑсах каллех пӗр диплом илеҫҫӗ. Ну, ку тӗрӗс мар паллах, кашнине парас пулать. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ Воронова Ангелина, Быкова Елизавета тата Федоров Егор. Ялта ниме, ниме тӑватпӑр, ҫапла-и? Ӑҫтан тупнӑ инструменчӗсене, кӳршӗсене илни унта, шуруповерт та пур унта сирӗн, тем те пур, мӑлатук уйрӑмах килӗшрӗ мана. Вӑл мӑлатукпа ҫапсан, ман шутпа, пӗрре ҫапсан пӑта ҫапса кӗртме пулать. Ҫапла-и? Тавах, тавах. Ну, диплом кашнин валли пулмалла, кашнин валли. Вот, тавтапуҫ сана. Тархасшӑн, асӑнмалӑх. Ага. Вот. Асӑнмалӑх. Мӗнле савӑнӑҫ. Тепӗр хут калатӑп, нимле лавккара та сутмаҫҫӗ ку кӗнекесене. Мана юлташсем пулӑшаҫҫӗ кӑларма. Вот ҫавӑн пек парнелесе ҫӳретӗп хӗл мучипе. Тавтапуҫ. Ҫитес ҫул тата лайӑхрах, хастартарах пулмалла. Хораськина Виктория. Ӑҫта вӑл? Хораськинсем пирӗн ялта та пур. Комсомольскинче те пур пулмалла. Ҫитмелле, ҫитмелле. Вот, Хораськина Виктория сана иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ эпӗ тархасшӑн кӗнекесем парне. Ну мӗнле, кӑмӑллӑ эс? Кӑмӑллӑ. Ӳкӗнместӗн килӗшӳ? Ҫук. Юрать апла пулсассӑн. Ҫанталӑк та лайӑх паян. Пирӗн ялта яланах ҫанталӑк лайӑх. Сирӗн ялта мӗнле? Лайӑх тоже. Апла лайӑх. Тавтапуҫ. Тавах. Филиппов Иван вставал пирӗн маттур каччӑ. Кайнӑ? Ваню! Ача пулать унтан. Кайрах ага. Хумхана дядя, но маттур. Маттур вӑл. Петр Степанович сасси илемлӗ каччӑн ҫапла. Ага, ҫапла, ҫапла. А, парнине, ага. Тембр питӗ илемлӗ. Тарӑк. Тухрӗ пуль, хӗр шырать пуль. Хӗр шырать. Ваня, кил-ха кунта. Чупса кил. Чуп. Вот маттур. Вот сана асӑнмалӑх диплом. Вот тӗрӗссипе рама ӑшне хурса памаллаччӗ те, ну ӗлкӗреймерӗмӗр. Хӑвах мӗн тӑватӑн, юрать курӑнмалла ҫӗре. Сӑнӳкерчӗк, сӑнӳкерчӗк пӗрле. Асӑнмалӑх. Малашне конкурса хутшӑннӑ чухне сӑвӑ текстне пӗрле ил. Хӑрамалла мар, уншӑн бал чакармастпӑр эпир. Хумханан, мӗн тӑван, ҫапла витке пултӑр, яланах алла айӗнче. Тавтапуҫ, тавах. Халӗ вара о, пӗрремӗш. вырӑна тухнӑ. Громова Дианӑна чӗнетпӗр! Хыттӑн алӑ ҫупатпӑр! Ну, темле артистран та маттуртарах витка эсӗ, а? Кам вӗрентет сана ҫакӑн пек сӑвӑ калама? Маттур, чӗререн каларӑн, чӑнах веҫ чун-чӗре кисренчӗ. Учительницӑн ятне кала-ха, мӗн ятлӑ вӑл? Жукова Светлана Анатольевна. Кунта пур-и Пур. Ӑҫта вӑл? Маттур. Светлана Анатольевна Жукова. Маттур, маттур. Волейбол турнирӗнче вӗсен команди пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ильина Адмирал ячӗпе. Капитанччӗ вӗсен команди. Капитанччӗ. Ну вот, вот талантлӑ ача, пур енӗпе те талантлӑ, маттур. Ну, килӗшӳ? Килӗшрӗ. Ма ҫак сӑвва суйласа илнӗ уйрӑмах? Мана тӗлӗнтерчӗ, кӗтменччӗ. Вӑл питӗ вит ҫын пек сӑвӑ. Ҫапла-и? Мана хама та вӑл килӗшет вӑл. Тӗрӗссипе вӑл чӑнах та пулнӑ япала. Эпир кайнӑччӗ Йӳҫ Шӑхаль ялне, тахҫанах вӑл пӗр 15 ҫул каялла. Вот пӗр хӗрача тӑрать кӗтсе илекенсен йышӗнче. Вот илемлӗ сан пек илемлӗ. Кунта тепӗр хут калатӑп, пурте илемлӗ. Вот, вот, вот куҫӗсем ҫиҫеҫҫӗ, вот, вот, вот кӗтет темскер, кӗтет, он телейлӗ пуласси килет, вӑл хӑй те пӗлмест мӗн кӗтнине. Вот ҫавна ӳкерсе илтӗм те куҫпа. Кайран ҫав сӑвӑ ҫуралчӗ. Тата пуҫ парне асӑнмалӑх. Тавах. Варюркина Милена тархасшӑн. Ӑҫта вӑл, Милена? Сана асӑнмалӑх диплом ӑҫта парне? Маттур, маттур. Вӗренсе тухсассӑн кам пуласшӑн? Врач. А, эс калатӑн вӗт-ха врач. Чи малтан эпӗ пыратӑп. Юрать-и? Эс диплом илнӗ кун сан патна пӑхтарап. Мӗнле унта? Юрать, тавтапуҫ. Диана, фото кит, фото ӳкернӗ. Тавах, телейлӗ пул. Халӗ вара чӗнетӗп кунта эпӗ Петрова Екатеринӑна, Екатеринӑна тархасшӑн. Вӑл иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ пирӗн. Ҫавӑн пекех диплом. Калатӑп, ниҫта та сутмаҫҫӗ ку диплома, нимле укҫапа та туянма ҫукка. Тата кӗнекесем асӑнмалӑх. Маттур, маттур. Ну, эс кам пуласшӑн? Вӗрен каллех врач. Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Ман шутпа, чи хисеплӗ ҫынсем маншӑн вӗсем врачсем, учительсем тата библиотекарьсем. Эс ҫавӑн пек шутламастни? Ҫапла ведь? Вот, тӗрӗс, пӗр пек шутлатпӑр. Телейлӗ пул. Алексеева Юлия. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ вӑл пирӗн. Штаб хумханчӗ пулмалла, но темех мар, пӗтӗмпех малта-ха. Кӳренмелле мар, юрать-и? Вӑл ӑмӑрту пурте пӗрремӗш вырӑн йышӑнаймаҫҫӗ. Йышӑн. Мӗн? Ҫук. Айккине пӑхать. Ман ҫине пӑхать. Кӗвӗҫи. Е. Хӑй ҫине пӑхтарасшӑн. Эс пӗрремӗш хутӗн хутшӑнан пулни юрать это. Тепринче хӑюллӑрах пул. Юрать? Вот Зверева Елизавета пӗрремӗш вырӑн паллах. Икӗ маттур пике пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Ман шутпа ку тӗрӗс. Вот, хатӗрленнӗ питӗ, ятарласа тӑхӑннӑ, тумланнӑ. Вот, сана асӑнмалӑх, пӗрремӗш вырӑн. Вот, тархасшӑн кӗнекесем. Ну, мӗнле, паян пек кӑмӑллӑ эс? Сӗре кӑмӑллӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Сӗре килӗшрӗ мана. Килӗшрӗ? Питӗ лайӑх апла пулсассӑн. А Коновалов сӑвва эсӗ интересно вот ман шутта пулчӗ суйласа илнӗ. Коновалов вӑл мӗне нумаях пулмасть пӗр виҫ-тӑват ҫул каялла кино пулчӗ «Несокрушимый» ӑна телевизорта та кӑтартрӗҫ. Вӑл чӑваш ҫинчен. Николай Коновалов Тутарстан чӑвашӗ танк командирӗ пулнӑ. Хӑйӗн экипажӗпе пӗр ҫапӑҫура нимӗҫсен вунултӑ танкне аркатнӑ. Ун пекки пулман, сахал пулнӑ. Тутарстан чӑвашӗ, Коновалов. Унта тата нимӗҫсен ытти техникине те аркатнӑ вӗсем унта. Вот мӗне, кино ӳкерчӗҫ ун пирки. Хӗрӗ килсе кайрӗ курма киноне. Хусанта пурӑнать, культура министрӗ ун чухнехи чӗнсе илчӗ. Вот ҫавӑ вӑл, Коновалов интернета пӑх. Киноне те курма пулать, несокрушимый янӑ. Курнӑ? Курнӑ ведь? Хӗрӗпе, хӗрӗпе интервью Сувартовара пур. Эп интервью илтӗм хӗрӗнчен. Илтӗн, да? Ӑна, ӑна вилнӗ тесе ялне янӑ мӗн? Пӗлтерӳ, вилнӗ тесе. А кайран ку килет вӑл, хӗр каласа пачӗ. Ӑна вара герой тем стартаҫҫӗ, яраҫҫӗ отпуска. Ялавлӑ каҫпа килет те килӗнче пурте йӗреҫ уласа. Мӗн пулнӑ? Ҫав каҫ иккен килнӗ извещение вӑл вилнӗ тесе. И ҫав каҫ вӑл пырса кӗрет. Вот хӗрача пек каласа пачӗ истори. Верхний Услонский районтан Ҫантаччӗ пуласа. Ҫавӑнтан унта пӗр-икӗ чӑваш ялӗ пур, нумай мар унта чӑвашсем. Эп ҫӳренӗ вӑл тӑрӑхсенче. Вот ҫав пек. Коновалов, Коновалов, танкист. Ну, тавах, тавах. Малашне те тӗл пулатпӑр. Халӗ, ну, аслисем ӗнтӗ, аслисем, мӑн саслисем Пурне те пӗрремӗш вырӑн парас терӗмӗр. Ман шутпа тӗрӗс, пурте питӗ ҫӳллӗ шайра. Академи театрӗнчи артистсем, артисткӑсем ӑмсанма пултараҫҫӗ сире. Ҫамрӑксен театрӗнчи артистсем, артисткӑсем ӑмсанма пултараҫҫӗ. Мӗнлерех дикци, мӗнлерех артистизм вырӑсла е вӑл мӗнле чӗлхе пӗлместӗп. Маттур, маттур. Паллах, ачасем сирӗн пек пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Нина Ивановна! Плеткина! Нӗркеҫ! Пӗрремӗш вырӑн! Тархасшӑн. Юлашки ан пултӑр ку диплом. Ну, айта, мӗн сунатӑн ҫамрӑксене? Мӗн калатӑн? Пурне те, малашне те поэзине юратмалла, сӑвӑсем вӗренмелле, каламалла. Питӗ тарӑн шухӑшлӑ вӗсем. Янрасах тӑтӑр сӑвӑ-кӗвӗ, Туркай вулавӗсем, сӑвӑ-юрӑ. Тавтапуҫ пурне те уйрӑмах Туркая хӑйне пысӑк тав ҫуралнӑ кун ячӗпе. Нина Ивановна, паян темшӗн питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, хам та тӗлӗнеп. Вот пӗлеп Ҫеҫпӗл кӗнеки вӑл питӗ пысӑк дефицит иккенне, но сана вӑл кӗнекене парнелемесӗр чӑтаймастӑп. Кӗнеке чӑнах та лайӑх пулчӗ, питӗ нумай ӗҫлерӗмӗр эпир унпа, кашни запятой, пӑнчи темскерӗ. Тавтапуҫ. Ку эп сӑввине эпир ҫемйипех юратрӑмӑр. Ку ман ҫинчен те, сирӗн ҫинчен те, вӑл пурин ҫинчен те иккен. Мӗнле тарӑн шухӑшлӑ, уйрӑмах ман мӑшӑра питӗ килӗшрӗ. Мӗнле хӑҫан пек ҫыраҫ тет, тӗлӗнчӗ вӑл. Хам та питӗ юратса вӗрентӗм. Тавтапуҫ. Сана Ҫеҫпӗл кӗнеки. Ага, тавах, тавах, тавтапуҫ. Ну, Кузьмина, Надежда Валерьевна Валериановна, вот ялан пӑтӑрӑштаратӑп, Неля. Валериановна, вот нуша пирӗнпе Валерисемпе. Валерьян, Валериан, Валерка, Валерий, ҫапла пӗрремӗш вырӑн паллах. Пӗрремӗш вырӑн. Эс яланах юратнӑ поэзине, литературӑна, ахальтен мар филфака суйласа илтӗн. Ҫапла вит-ха. Ну, эп тепӗр хут калатӑп. Хырай Ӗнелти педагогсен коллективӗ яланах питӗ вӑйлӑ пулнӑ, яланах питӗ сумлӑ пулнӑ. Чыс та мухтав. Пур ялта та ун пек вӑйлӑ шкул пулман халь те, ман шутпа. Малашне мӗн пулать, калама ҫуккӑ. Ачасем сахаллансах пыраҫҫӗ, но вӑл тӗнче нуши, тӗнче инкекӗ вӑл пирӗн кӑна мар. Кунта мӗн иккенне хам та пӗлместӗп. Якубович пек пӑхам-ха. Пур кунта, ну, Надя. Все равно укҫа илместӗп вот парнене. Да, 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 Надя, чӑтаймастӑп сана та Ҫеҫпӗл кӗнекине парнелемесӗр. Да, да, больше. Да. Ну, филолог филолога кӑштах ҫапла витте. Так, Зайцева Нина Яковлевна, Тархасшӑн, Асанкасси пики. А? Ку ҫук. Пӗтрӗҫ мӗнсем. Нина Яковлевна панӑ. Кил-ха Нина Яковлевна дипломне. Тархасшӑн, Мӗнле вӗсене пӗрре ыйткаласа пӑхрӑм, мӗнле паллашнӑ, хӑшӗ малтан юратнӑ, Петӗр-и Нинана, Нина Петӗр-и, ну, каламаҫҫӗ. Каламаҫҫӗ, вӑрттӑнлӑх пытараҫҫӗ. Нина Яковлевна, чунтан чӗререн юлашки ан пултӑр. Мӗн калатӑн ҫамрӑксене, шкул ачисене? Ҫамрӑксем. Миҫе ҫулсан педагог стажӗ? 43. 43 ӗҫлеме пӑрахни 20 ҫул. Ӗҫлеместпӗр, килте ларатпӑр, но сӑвӑсене вулама юрататпӑр. Сирӗн сӑвӑсене эпӗ, паллах, нумай пӗлетӗп, но паянхи кун пӗтӗмпех ӗнтӗ ҫак вӑхӑта ирттерме аван мар. Малашне те ҫавӑн пек Туркай вулавӗсем ан сӳнччӗр тесе ҫеҫ каласшӑн. Нумайрах хутшӑнӑр. Кӑҫал учителӗсем каламарӗҫ. Пӗлтӗр нумай каларӗччӗ. Сиртен вӑл малашнехи парӑм пултӑр. Тепӗр ҫул каламалла пулин те. Питӗ тӗрӗс. Вот ачасемшӗн педагог куҫӗпе пӑхсассӑн ҫак конкурса вӗсен вӗрентекенӗсем хутшӑнни вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тӗрӗс калани эсир кӑна мар вӗт-ха, сире вӗрентекенсем хӑйсем те тухаҫҫӗ сцена ҫине. Вӑл ман шутпа питӗ тӗрӗс, питӗ паха. Каларӑм Пучинкере виҫӗ хут иртрӗ. Пӗлтӗр вырӑс ачи пынӑ, таҫтан куҫса килнӗ вӗсем. Вара чӑвашла пӗлмесен те вӑл ман вырӑсла сӑвва вуларӗ. Ҫӳллӗскер хӑй килярянччӗ пулмалла. Ҫемйи куҫса килнӗ Украина хушамачӗ. Ну, паллах, эпир ӑна диплом патӑмӑр, кӗнекесем парнелерӗмӗр мӗне. Ӑна кайран учителӗ каласа парать, вӗсен мӗнрен Пучинкерен Киряна каймалӑх чылай унта каймалӑх пур. Тӑрӑшшӗпе ача тет, савӑнса пычӗ тет. Эп те витка хутшӑнтӑм тесе калать тет. И я участвовал, и я, и меня наградили. Пач ача тет, совсем улшӑнса таврӑнчӗ тет Киряна. Ҫавӑн пек вӑл поэзи, ҫавӑн пек вӑл сӑмах. Ну, паллах, Альбина, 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 Альбина Николаевна Сана чунтан чӗререн вот пӗр шутласан Альбина Николаевнӑна мӗне кирлӗ поэзи, мӗне кирлӗ пӗр шутласан сӑвӑсем ҫук ведь хӑйӗн чунӗ, поэт чунӗ тӗрӗссипе илсессӗн. Атя-ха, йышӑн, вӑрттӑн ҫыран ведь мӗне Коля ҫывӑрнӑ чухне сӑвӑ. Сӑвӑ ҫырмастӑп. Объяснишь каларӗ, миҫе ҫул каяллах Валерин 60 ҫулӗ пирки калаҫма кайсан, наверное, Альбина терӗ, пуҫ тӑнӗ ан пӗттӗр тесен сӑвӑ вӗрен терӗ. Ҫавӑнтан вара халь пуҫа пӑртак ӗҫлеттерес тесе сӑвӑ вӗрене пуҫларӑм. Халь Валерипе пӗр класра вӗреннипе Валерийӗн сӑввисе кала-кала интернета лартӑп та мӗн чул ҫын курать, чаплӑлансах пырать ӗнтӗ унта пӗрле. Мӗн каласшӑн, Валерипе унпа калаҫма та мӗнтерех. Каҫпа 12 иртнӗ. Ҫывӑрмасть Валери, сообщени-сообщени ярать. Мӗн тата ыйхӑ килмест-им? Атя ҫӳпке ӑшалап-ха теп. Ман Колян ҫуралнӑ кун тепӗр кун. Ирхине вӑраниччен унта сӑвӑ ҫырса янӑ. Ӑшала ҫӳпкӳне Альбина. Мӗн чул сӑвӑ ҫырчӗ пуль? Ҫавӑнпа мӗнле пулсан калаҫма тӳрех сӑвви ҫуралать, малашне те ҫуралччӑр, пирӗн яла мухтаччӑр, сана пула пирӗн ял ҫинчен таҫта та пӗлеҫҫӗ. Санӑн поддержка нумаййине пӗле пӗр миҫен кӑштан-кӑштан Ульяновск Татари, Кабардино-Балкари, Мускавӗ мӗнӗ кӑштан кӑна Валерине поддержать турӗҫ те паян Тургай вулавӗсем иртеҫҫӗ. Иртчӗр малашне те, пулччӑр малашне те, хутшӑнӑр ачасем. Ачалӑхӗ питӗ хӑвӑрт иртсе пырать вӑл. Ну, ватӑлнисем те ватӑлтӑмӑр тесе лармӑпӑр-ха сӑввисене тата малалла вӗрентӗпӗр. Ҫыр, Валери, ҫыр, мухтав. Эп халь каламастӑп, пӗр ман ухмах пуҫа пӗр питӗ интереслӗ шухӑш пырса кӗчӗ. Эпӗ пӗр пьеса ҫырасшӑн, ну каламастӑп. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗ пӗлекен ҫын ҫинчен кам иккенне те, кам пирки иккенне те каламастӑп. Но вот ҫав пьесӑна эп ҫырсассӑн санран 150 грамм кефир тухать. Юрать, пурте вырӑнта мар. Юрать. Ну вот, Альбина, шӑп сан валли юлчӗ, Ҫеҫпӗл кӗнеки, Коля валли. Вот аква пьесӑна пула. Тата така унта темелли те, унта кулмалли те, пурте пур. Лартатпӑр теҫҫӗ. А, пакетне тархасшӑн. Вот диплом сана чунтан чӗререн. Ачасем, асӑнса юлтӑр-и? Сӑвӑ вулани пуҫ мимине лайӑхрах ӗҫлеттерме пулӑшать. Тата пӗр паллӑ ученый мана каланӑччӗ, сӑвӑ юратакансем физикӑна та лайӑхрах вӗренеҫҫӗ тесе, математикӑна та лайӑхрах вӗренеҫҫӗ тесе. Наука ку темӑпа ӗҫленӗ. Вот ҫавӑн пек калаҫҫӗ, ҫирӗплетеҫҫӗ. Тавтапуҫ, тавах пурне те. Ну, вот, ага, эпӗ клуб валли унта тата хутӑм ҫӗнӗ кӗнекесене, мӗн валли библиотека валли куратӑр унта, кайран тата илсе килетӗп. Кашни ҫул ҫакӑн пек хатӗрленнӗшӗн тав сӑмахӗ каласшӑн сире эпир. Ҫавӑнпа сире те паянхи кун дипломпа тивӗҫтересшӗн. Паллах, паллах, паллах. Лидия Николаевна, эсӗ хӑвӑн ӗҫне чунна парса тӑватӑн. Чыс та мухтав сана. Эс нумайӑшӗ кунта ведь вӗрентекенсем ӗҫ укҫишӗн ӗҫлеместӗр эсир. Эсир ачасене юратнипе ӗҫлетӗр, тӑван чӗлхене, тӑван халӑха юратнипе ӗҫлетӗр. Тархасшӑн. Вот. Ну, эпир хамӑр ялсем кайран тата пулаҫҫӗ парнесем. Ку пьеса, тархасшӑн, ку пьесӑна эпӗ сана пӗр тӑватӑ кӗнеке те пама пултаратӑп. Валесе пар, ӑна тупаймастӑн ниҫта Хаҫат, тархасшӑн, тата Юрий Щербаков кӗнеки ку мана вырӑсла куҫарать ман сӑвӑсене. Астраханьте пурӑнать. Ну, пулчӗ-и? Пулмарӗ-и? Тавах пурне те ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Пӳртӗм питӗ пысӑк пулнӑ пулсан, пурне те киле халь сире чӗнеттӗмччӗ. Ну, пурте кӗрсе пӗтейместпӗр пуль те. Картиш пысӑк ман паллах. Унта юрӑ те кайса пӗтмен-ха. Вот, мӗне, хӑнана киле чӗннӗ тесе шутлӑр. Пӑхса иртсе кайӑр. Чӑваш ялавӗ ман. мӗне хапха ҫинче ҫакӑнса тӑрать. Эп яла килсессӗн тахҫантанпах хамӑр ялсем ҫапла-и, чӑваш ялавне ҫакатпӑр. Мухтанма мар, мухтанма мар, каппайланма мар, вот ҫав пек пулса кайрӗ те, ялав ҫакмасан мана кӳршӗсем калаҫ, Валерий хӑв килнӗ, ялавна ҫакман теҫ. Ҫак, атту патак паратпӑр теҫ. Вот ҫавӑн пек. Тавах пурне те, ман шутпа, пысӑк ырӑ ӗҫ турӑмӑр. Клуба тытса йӗркелесе тӑракансене тавтапуҫ. Сана питӗ лайӑх юрларӑн. Кӗтменччӗ вӑл юрра. Ҫыратпӑр, ҫыратпӑр, пулать ҫӗнӗ юрӑсем. Вӑл чи пахи День Победыне юрлать ведь чӑвашла. Юрий Сементер куҫарса пӑхрӗ День Победыне, но хӑй те йышӑнчӗ. Питех пулаймарӗ, мӗншӗн тесессӗн порох сӑмаха вӑл тар тесе куҫарнӑ, тар шӑршиллӗ тет. Ну, вӑл мӗнле вӑл тар тесе эпир халь порох, чӑнах та порох чӑвашла тар. Анчах та тар шӑршиллӗ тени вӑл каймасть вӑл пек юрӑ текстӗнче. Вот Журавлине те куҫарнӑ, чӑвашла ӑна Вахтеркин юрлать. Тепӗр хут калатӑп, халь вот Танзиля Жумакулова кӗнекине хатӗрлесе ҫитертӗм. Ҫитес вӑхӑтсенче тухать каллех Кабардино-Балкарине каймалла пулать. Юбилее вот, ну, питӗ юратаҫҫӗ балкарсем, кабардинецсем пирки каламастӑп, балкарсем питӗ юратаҫҫӗ чӑваш халӑхне. Ман арӑм унта эпир икӗ хутчен арӑмпа пултӑмӑр, тӗлӗнсе кайрӑм. Унта чӑваш тесен, чӑваш халӑхӗ тесен вӗсем балкарсем, ну эпир тӑванла халӑх та эпир пӗр тымартан ҫитӗннӗ йывӑҫ, ҫапла ведь? Тавтапуҫ, тавах сире чунтан чӗререн. Ывӑнтӑр та пуль, тӑсӑлса та кайрӗ пуль, тархасшӑн каҫарӑр, уншӑн тепре тӗл пуличчен. Кама хаҫат лекмерӗ, килсе илӗр.